Что я на 29% кефир, потому что не признаю всю их Санта-Барбару. Ну, получается, Пхарматова уважаешь ты? А ты сколько процентов? Я 50 на 50 по настроению. По настроению. Ну-ка, покажи, сколько это 50. Ну, сейчас, допустим, я тоже одна минута так, одна минута так. Джихад, джихад принимаешь? Джихад по-любому. Короче, сейчас, да? Уйран мол вечером, сам знаешь. Кайфово, да? Кайфово. Сегодня мне дайте бомбу. Бомбу дайте мне, я пойду взорвусь. Завтра я передумаю. Аккуратно, сейчас блокну, плюс 32. К гуриям как относишься, к гуриям? Конечно, хорошо. А безбородым мальчикам? Вот тут, ну, приходится, написано же. А к овечкам с ишаками? Я ещё не пробовал. Ты ещё не на том уровне, значит, имана. Да, сам, видимо. Да. А вот этот вот слоупок, слоупок, белая аватарка, ты кто вообще? Я никто, у меня нет религии. Как это? Объясни. Я живу, как живу, каждый день одно и то же. Меня ничего не волнует. А чё? В него джин-гитарист вселился, поэтому... Тебе этот мир совершенно понятен, короче. Да, да. Я Пхармата много смотрю, он меня многому научил. Хармата. Эрик Клэптон, это Эрик Клэптон, гитарист. Я знаю его, гитарист. Ну, это, в принципе, то же самое. В тебя тоже джин-гитарист вселился? Меня? Да, да. Да. А твой на электрической играет или обычно? Тоже на электрической. У нас уже тут целый ансамбль. Дуэт. Да. Музыкальный дуэт. Отлично, ребята. Шесть гитар, шесть гитар. Со ву шун музыкальный институт чекъяьккхина. Братан, ты Хьай, хьай, хьай. Всё, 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 всё. Ты, конечно, крут, но ты нам всех епископов разгонишь таким образом. Не, кто лучше, кто лучше играет? Не, это реально очень мощно он солирует. Я тебе усилитель, колонки, ты ещё в группе будешь. За один концерт ты 15 тысяч. У нас тут и так повальная, короче, панические атаки. Не, реально, ты 5000 евро хотя бы за ночь, за один концерт ты в карман положишь и уйдёшь домой. Куда мне подъехать? Радовать там. Вильнюс вокзал подъедь. Любая, короче, Не, мужики, давайте я вам так скажу, раз послушайте просто. Давайте я скажу, я секунду займёт. Всё, что вы читаете, то, что вы Пхармата смотрели, базара нет, такое написано там действительно в Коранах, в хадисах, всё это есть, вся вот эта, ну, неприятная, скажем так, да, часть религии. Но если по-серьёзному говорить, я вас всех найду и Кадырову сдам. Всё, давайте. Мы испугались очень сильно. О, это вообще... Всё, аж дышать не можем мы. И что он будет с нами делать там? Тоже непонятно. Да, никак не могут этого Кадырова оставить. Уже и так он там опух весь, короче, бедный. Всё равно все Кадыров, Кадыров. Уже его дети, короче, там только-только вот из памперса вылезли, уже их, короче, сыновья Кадырова, дети Кадырова. И всё, больше ничего. Его обсуждать не будем. Ладно, пусть, да. Когда ты сдашь, он тебе денег даже копейку не покажет. Понимаешь? До того, пока он не поймает этого Пальмата или всех, кто, как вы говорите, что мы атеисты. Нет, мы чеченцы. И пока до тех пор хоть один единственный чеченец. Ты пароль не помнишь. Ага. Он тебе ни копейки не даст, он тебя в подвал. Он тебя в подвал посадит, докажи. И всё. Будет держать. Ещё у нас вот Ника зашёл. Вы тоже гитарист, Ника? Ну говори, Ника, тебе сказали, представься, чё ты сидишь, молчишь, э? У нас я вообще не гитарист, сегодня весело. А мы в Красноярске. Нам барабанщик нам нужен сейчас. Да, здесь да. Достойные кафиры только сидят. Понял? Достойные кафиры. Достойные кафиры, достойные кафиры. Уберите отсюда его. Уберите меня, удалите. Закрой свой рот. Блядь, сидите нахуй, на работу сходите. Закрой свой рот, ты. Вот его надо Кадырову. Пускай трактор работает. Я тебя трактором задавлю. Высоцкого песню знаешь? Я с Казахстана, Дарк. Слоупик ты, я не с Америки. С Казахстана я. Ну, как он нас, Кадыров, собрался сдавать? По интернету, как что ли? Там А мы из Техаса. Мы из Техаса, если что. Был такой Техас, у него прозвище было Техас. Вот по его имени назвали Техас. Назарбаеву от меня салам. Передам, передам. Так, что-то барабанщика вы уже, походу, выдавили отсюда. Мандарин должен. Бля, заколебал такой гитарой, блядь. Заткнись уже, а. Урод, заткни гитару свою. Нормально. Ты очень хорошо солируешь, но ритмист у тебя друг, знакомый. Есть такой по ритму гитара? Там же одна соло, вторая под ритм. Есть. Аккомпанемент, да? Аккомпанемент нужен. Да, да, да. Есть, есть. Всё, басист у нас есть. Ударник нужен, но тебе нужен Стукач ца хилча, ударник мегар ву. Стукач. Дела, приход. Сам сказал, сам посмеялся. Так, нам тут нужен этот, срочно понтифик, короче. Пару этих. Молитву зачитать. Ибрагим, розочку отправил я. Розочку отправил. О, вот по сунне розы присылайте все, это сунна. Да, отправил я. Ну да, я так думаю. Не забывайте сунну. Всё по сунне, как прописано, розу тебе отправил. Благодарность. По сунне сыграй нам. Давайте сейчас сыграю. Это не по сунне, эй! О, Лейла, Лейла, Лейла! Эх, Борз, подпевай. Лейла, и цо лоьху. Эрик Клэптонс лоьхура. Он это, его надо остановить. Давай, я тебе говорю, еду. Эй, а ты знаешь вот эту песню? «В туманном Грозном танцует шейх чеченский, кенты, спой нам лучше». Я только американское знаю. Да, да, он чисто западный, кефирский. Кавказец там или американец, кто-то. В туманном Грозном танцует Пхармат. О, да. Огонь день и ночь. О, давай, его про любовь ты начал. Кафиры собрались тут. И все епископы рассосались. А? На солнце светит только для тебя. Вот смотрите, написал тут в другом эфире какие-то чурки, чеченском и русском оскорбляют ислам, говорит. А мы тут бушбаним, да? Плюс 32, плюс 32. Осуждаем все, что он написал. Да, да. Мы осуждаем. Так больше не пиши. Ибрагим, я подпишусь на тебя сейчас. Нормально, неплохо. Ладно, это все хорошо. Ты сбиваешь все пути всех кафиров, там, этих мусульманов. Подожди, кафиров с прямого пути сбивает, да? Да, да, да. Да. Вот это да. Не, это музыкальный слух у него сильный, очень острый. Да. У кого, у кого? У тебя же. Спасибо. Ты солируешь очень мощно, да, очень мощно солируешь. Я же знаю эти вещи. Все песни. Хичуала мерч солирует, надо солировать. Так, вот у нас внизу представители ЛДПР присоединились. Представитель, да? Да, с этими, Мы же тут ничего запрещенного не делаем, музыку Послушайте, играем. Послушайте, это арабская, этот, как его? Так. Короче, слушайте. Сейчас. Тысяча и одна ночь. Сейчас азан спою. Шахризаду. Азан. Понимаешь? Ты просто мощно это, опять же, солируешь. Тысяча и одна ночь. Мы оба хорошо играем. О, Та проблема, да. Я понимаю вас, ребята. Чуьнга ручка хьаэца, була язучун. Мы как бы 10 лет уже на гитаре играем. ЛДПРовец вуй цхьа? ЛГБТ ву, ха. Муха хьавес те церква? Заглушить ручку, ну забери ручку, вумш ца язе. Тут есть заблокировать аккаунт. Заглушить тоже есть. Вот у меня нету почему-то такой функции. Иди ка. Есть, есть, жалоба. Виталий. Инсайд, по запросу Инсайд, сыграем. Ичкерия, по запросу сыграем мы сейчас. Играй вступление, тиктокер. Если запрос будет, сыграем. Запрос, давай, давай, играй, играй. Ну, есть запрос? Можно нам сыграть? Анастасия, забери ручку у этого юзера, он на чеченском матерится. Сыграй, играй, играй. Ладно, последнее. И спать пойдем сейчас. Так, это вот так будет. Всё, гасанул я его. Что вы будете? Молодец. А. Это Pink Floyd, да? Pink Floyd. Да, давай. О, Металлика пошла, круто. Ты, может, один кто-то из нас будет вступление играть, а? Давай я сыграю. Давай я сыграю, у меня лучше получается. Давай, давай, давай. Эх, ваш только Дом Кинг любит, сухаш, что он слушает. Цхьаьна ца йоьзу, цхьаьна ца йоьзу. Это с голосом, ребята. Давайте голос, голос, давайте. Ну, как же так? От души, от души. Буьйха хӀумаш ца дуьйцу. Ца дуьйцу, вон, ИбрахӀим. Сыграй нам «Город, которого нет». Да, да, да. Мы Так что без голоса не надо. Американское только играем. Прекрасно. Но King Kong Dom, знаешь группу? Вы американские сионисты? Да, да. Это американский шпион, ЦРУшник вышел, волочь. ЦРУшник. Так, ладно. Что мне нужно, не знаю. Всё есть, я не знаю, что мне. Главное, не понимаешь? Куда делся Рамзан Ахматович, Black Rock? Кто-нибудь? Приведите. Крис Ри. Вам нужен. Вам нужен голосовой солист. Голосовой. Тиктокер, бисмилля, извини, я, короче, тебя вначале грубо гасанул. Тоже как бы. Это можно нормально, сабр, брат, в штыки воспринял. Мы, главное, мусульмане, на этом всё сказано. 71%, 71%. Да, пойдёт, пойдёт. У меня 50 вообще. Бацайте хотя бы с голосом, там, со словами что-нибудь оба. Один солирует мощно, Давай второй «Пьяная любовь», «Пьяная любовь». Вся «Пьяная любовь», так как она игралась там. Вот тут про вас пишут, что вы, короче, еврейские кутята, типа. Сионисты. Да. Сейчас, подожди, сейчас аккорды вспомню. Всё, давай, начинаем. Да, давай, давай. Раз, два, три. Мы были холодными, словно лёд, мы были горячими, как огонь, но сердце не полюбит наоборот. Я помню твою ладонь, забыл пароль. Мы могли прямо остаться, может, на жизнь позднее. Ты возьмёшь моё сердце своими руками, и на мгновение станем теплее. Ты меня знаешь, я Раки тебя знаю. Продавали по 3 рубля. Сегодня раки продаются по 5 рублей. Пьяная моя любовь. Раз, два, подожди, раз, раз, два, три. Пьяная моя. Да ты опять не там начал, баран, сразу начинай. Не, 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 там отстаёт просто интернет, в этом проблема. Раз, два. Ну, а это я сыграю четыре аккорда, потом ты начинаешь петь припев. Давай, давай, давай. Пьяная моя любовь, пьяная моя. Пишет, не звонит снова, что не любит меня. И не оставаться, ты не смог и все себя. А в один день исчезнет, исчезнет. Твоя мама не любит мои пустые карманы. Ичкерия моя. Твой папа не любит. Ичкерия моя. Ичкерия моя, моя. Ичкерия моя. Не, всё равно отстаёт там. Чтобы всем как бы угодить, вот, вы кефирское понапели сейчас, и для этих, для епископов тоже, чтобы чуть-чуть успокоились, я тоже спою сейчас азан. Давай, давай. Машалла. Батя. Дилда орден ина мост. Так, ладно, давайте уже это самое. Джиннов будем выводить. Да, зачитываем, короче. Рукаят. Сейчас. Рукаят, где ты? Зачитываем. Ребята, баркалла шуна за гитару, за музыку, за всё. Джинов и джинцев тоже. От души, от души, брат. Джин. Баркалла, завтра, завтра. Вы джинцы, ну, у вас джинны, а вы вот носители джиннов, джинцы. А, смотри. Ну там, это. Давай нам вот эту. Нинка как картинка с фраером гребёт. Давай. Это чё, Волф, ты играешь? В ту ночь, когда рождались волки, под предрассветный львиный рёв. Ну, круто, круто. Вольф, а вообще красавчик ма хилла. Базара нет. Баркалла, баркалла, брат. Базара нет. Шен къоман къайлайнаш йолуш Ӏаш хилла кӀант. Давайте, ладно, мужики, я пойду спать, подписался на тебя, Ибрагим, потом ещё зайду, короче. Да будет доволен тобой Аллах. Альхамдулилля, давайте, давайте, братья, скоро увидимся. Давай, всего хорошего. Дела да ма дика дуьйна, ос дӀаван. Иштта да, хотя бы этим заняться. Ваьлла, хаза гитара. А то хьан мичахь вуй, ас корта боккхур буй, ас вуйр воккхур вуй. ХӀун а дина буй, хьан мамми дена, и бах, хӀумма ца бах. Шен хаза гитара лекхаш. Хаза текха. Гитара лаха, хьо, всё, хьо уже тоже хьарам деш хӀу болу кхара. Окху заманахь корта кхоъ хила беза, сразу кхета. Спасибо, Рамзан. Красавец. Змей Горыныч яц, цуьнан эрна ца хилла хьуна кхо корта. Запасной. Нохчи ма. Я же сказала тебе, юзер, хьо таг вала, хьала вали, хьо хатта. А так отвали от меня. Кхуза хьуьн тигарш ду дуй, хьоьца тӀом беш. Тигарш мичахь ду дӀавала, скунс ю-кх вонючий, скунс ю-кх хьалал, баьрша йоцуш. Опоссуми. Бесполез. Иди кер, брат, надо запомнить. Ибрахим, ас пара секунд, ас си хазит меги акъ борзи эшер, хӀара ю хьажа. Ай, хӀара ю акъ борзнаг. Акъ борз. Ца хиар хӀуллакхати. ХӀара са эфире вийча, хьо кху дӀахӀоттуьйту, хӀара соь даим. Эла, эх, борз. Галвех кхикх церан хьо. Не, Pink Floyd йой сон. Ца эг йой. Но King Kong цхьанне йойш яц. King Kong ма яц, Kingdom ю, кхай ком. Ком. King Kong Кино яцар вай, цхьа кегий. Яр ю, винцам. 3D яла, бода каьлча. Ас и оле, дуо до масери, но хьуна ас и ма яр аьлла. Но и ца карайо царна Kingdom Come аьлча. Короче, King Kong я, да, я за е. А кино дӀахӀуттар ма ю. Эшар ладохи да кино хьожар ма ву. Да. Цундела ас путать беш, хьабалош ма бу. Не надо. Вона, и хӀун группа ма аьлла, ас King Kong ю олу, дӀадерза. ХӀунда царна ца йойзу. Любительш ба ма бай, металлистчи, хӀун а динаш, мун а динаш. Про жизнь они не видят ничего. Цундела. Так. Да. Ну, своё надо беречь. И надо уметь его это своё беречь. Даже до последней капли крови или до конца жизни. Хьайн хӀума лардан хаа деза. Хьоьга доттагӀчо цхьа хӀума къайлаха, цхьа хӀума аьлли, и ларде. Эх, борш, цхьа саканчу цхьа чу ючу санна ма хезар суна. Ючу, нанялаг. Ну, со ваьлла. Со вуй, сок муьлш ву со, яблочный сок ю сан. И дика ю, и сок. А, сам цхьа ши, А, шолгӀа ас хьайиллина. И всё. Эх, Борз, хьайниг яблочный дух, ну. На, ай, ва, ай, ва, хьай баьхка иза юкъуьн. Короче, жинтоник. Ши кӀирнах латтинарг дуй шен? Укрепиться даллалц. Шен выдержка йолуш. Жим яблочный, пять йолуш хӀокху со. Ах, Борз, вообще, хьайбах. Дела дӀавио. Твоя выбор, Ибрахим. Ша иштта украинка ю, иштта Наташа йолчу вохуш ву ша Кёльне. Хьо иштта вокзале тӀе жезкаш дахьаш. Жезкаш хьаэцна дӀагӀур вара со бара, и йолчу оццу ядочу стаг ву хьо. Дела, иза вообще, и санна долу хӀума суна дуьххьара хезаш ду. Закон да, тӀехъяьлла ву, эккхор. Это мелар, я хотел, хьайн букет дац, мара доьхкина, и нана доккху букет хьайн подарить деш, дӀагӀур яри хьо аьлла, да? Езакаш дала валар со аьллера ас. То есть, со Ӏаш йолчу, Ӏовохуш вара хьуна Кёльне. Хьуна букет эца мега аьлла ас пекъаре. Со а ма вай цхьа воккха пекъар дац. Эхе, хӀун даьржина хац, хӀо дуьнен чохь. Иштта. ХӀун яра? Юзер, хьан вола хьо, таг вола, хьала вале. Чё, иштта хьан алан соьга? Вот скажи мне это тут в лицо, со хьийза ца еш. Мила ву, дика стаг ву. Ца хаьа суна, ца юзер, со ял еш, тӀаьхьаваьлла йолуш ву. Дукха бара сан уьш, амма валан кху чохь яхаш бара. Ца дукха бу. Дацар вай. Лузер ву, лузер. Лузер вац, лузер ву. МостагӀа бу уьш, муьлш бу со хезаш. Дела шайн динан лоьбуш иштта, дуьхьалан болуш кхара. Короче, Путин мегаш вуй царна один на. Мегаш чо, терхьа ето, Ибрахим. Джихад деш вуй, джихад деш. Со хьаста йила, Путин адрес, да, и скинуть. Я, яллаг дацар, Ибрахим, виндетто, тӀера дӀакхуьйсуш цхьаммо ич. Пайхамаро магийна нана ялур ю-кх бохуш, хьерваьлча чӀагӀъелла, кхидӀа сийтад хила еш яла. А, масийтта дийнахь йийла со дагадогӀуш. Ай, Ибрахим, бо, нана сийтад хила, да, сийтад хила еш, нана бо. Ну, дика аьлла. Шен метта аьлла хаьа Ибрахиман, Делахь, догӀу чӀогӀа дика. Хе, ветеран хьакъе, кхиш ветеран ца вач, хаза ца ву, дукха веза суна ветеран. Ветеран, Делахь, хӀинца вара, ван вара, и цхьа вукху лара ваьлча тера ду. Ветеран ламаз дан дехьа вара. Пхьуьйра ламаз дан ван хир ву. Ай, тхо не, дика неӀ гӀонехь хьийзачу хенахь цӀахь волуш дац. Дакъа кешнашка даден вахьадиллина, тӀаккха ламаз эций, ца оьций, зуькарш дой, ца дой. И баккхийнахь хала хилар-кх дац. Цо ламаз эца воьду, гӀо ма оьций, вай ах сахь. Амин. Хьан байгӀий кху чохь информация хьан волуш? Ца, со, юм боцу, со, Ибрахим. Юха и информация, и хӀун информация иза? Дела, Ибрахим, цхьа 2 миллион доллар, иштта хӀума суна санна тӀекхоьссича, карточка тӀе цхьаъ дан а ма гара, хьан хаьа, пока что хӀума кховдийна ма яц. Копейка хӀума хилахь, иштта предложение хилахь, Ибрахим, дай не вала, доькъур ду вай шимма. ХӀун ду, да, могӀан? Да, цхьа информация. Эх, борз. Буха езуш, бух ларло бош, информация, иштта хьагулуш ву кху чу. Соьга ларло бах. Да. А? О, хьанах ларвала веза со, я не ларло, я цӀерах сан. А? Аминех ларло бах, хьанах ларло бах. Йох ларло бах, со мотт баьччу. Бохчу, тер ду, дӀа, сих, сих, дӀа, эр, вел, эр, бор. Гулаш егош, да? Полностью запалить, но. Ша барабанщик волун дела бохуш хир ду. Да, и ша иштта вег бен, иштта открыто, хӀума ца хуьлий дуьйцу. Я душин, и уэльни шеш, и цхьа хӀума. А тут всё. Поймите, тя нах яцар, уьш хьале шайн цӀарца аккаунт чу долу, язу нах йоцуш йолуш. Чот яц, чот яц, чот ца яц асан. Кто верит? Хьажал кху чохь вай хӀинца данный момент нормально, ас кху чохь вистхуьлуш. Дела ду, нормально ас ду. Кху чохь нагахь санна цхьа любой цхьа галделларг дуьйцуш вай адорнут, сацо йиш ю, кхидерг ду. Цундела и цхьа уха язуш долу цхьа хӀуманаш иштта как бы не к месту. Эш дойлера вайх бисина хӀума. ХӀунда и була еш со лер ца гӀо, и ду са дохал. Чеш дийца дола, чӀа. Ларло, хьанах ларвала веза, я не пойму. Ва, соьх веза, Ибрахим, соьх ларло боху, со мотт бечу боху, ас цхьаъ дӀавигитан боху. ХӀинца сдать ца дан мегар дарий там, язучан, вукхан, хьан сдать ца хьан дан деза? Вай, дела, Ибрахим, ца динарг тӀелоцур долуш яц хӀума сон. Информация есть, любой, просто цхьа муха ду, приватный хӀуманаш дийца товш дац, шаьш хьа а уьйла проверки. Это, да. Любой хӀума дӀадийца йиш ю кхузахь. Кхин хӀун оьшу шуна? ХӀун оьшу шуна? Кхин хӀун оьшу? Это кхин хӀун оьшу хьуна? База. Шуна кхин хӀун оьшу шуна? Хьалема, мемна шехар цунах. ДагадогӀу шу, Путиниг дӀахаийтийша боху цо, и хӀумаш язуча. Ма дукха мемна шар цунах лаьцна. Дела, и кхин цхьаъ чу ма вела, кху чу ма велара, иштта цхьа малайкаш гинера шен бохуш. Мила вара те вана хӀинца цхьа ши де хьалха? Юкъа вписаться ца далуш, со-м ала гӀерташ вара, и Джамбетов, вина гина долу маликаш дуй те уьш? Джамбетов ши, и санна деш, цӀа гина дацара шен бара, цхьа тамашийна. Исламский институт чу виллина, МаргӀане вигина, лечить вина араваьккхича. Хаза ша вылечить вина аьлла, юха тоьхна цо дина доӀа ца хезира хьуна? Путине доьзал ларде, цунна тӀехь мел гӀиттина асхьабаш. Абу Кирилл варичун мила вара церан, вайнаг ву Абу Кирилл кхучуьнаг. Цернаг мила ву, цхьа куй диллина ву-кх иза Россия. Ше и Кирилла, церквиш уьш ларъе бари цара. И ву-кх церан устаз тӀаьхьа хӀоттина. Кирилл ву церан. Фейковый ву, бакъ вай. А, ву. Надо запомнить. Цхьа Кирилл ву-кх церан, ву Папа Римский ву, мила ву церан, цхьа а суна цунах хьо священник вари. Папа Римский. Мегаш вари. ХӀума дац, со тайпа бено ю, ма гитийша, тхо башлар дӀа дац, тхо бено. Так что, ма-дарра, ахь цхьа хӀума дийца волавелча, и лаца ло-кх цаьрга, и дукха доккха хӀума. И дукха онда хӀума. Вай, хӀай. Хилларг, лаьлларг дийцча, ларло, ларло, баккха. Вай, со хьанах ларвала веза, вай? Вай. Чохь ларло, и всё, аккхор, чохь ларло. Дег хьо мичахь Ӏаш хӀума дийца, хьо мила ву дийца. Оцу тӀам тӀехь хилларг дуй, иза иштта опасный дацара хьуна. Ларлуш ца хила. Ларвала везаш хила, ада. Тако, кхунах ларвала веза, Ӏиминах ларвала веза, ма вай со, наоборот, каравур. И ма хаьа. Со ву сайн дуьне даа ваьжна, Дала хьаделла. Сразу цхьа сдать ца деш йолу сайт яц, и хила еза. ХӀаъ, хӀаъ, да. TikTok канал хила. Кест-кеста чу волуш иштта. Извиняться а деш иштта. Юха извинение в каком формате хила еза чохь иштта. Лайфхак хила еза цигахь иштта. Типа Рамзан Ахматовичи, потом иштта Владимир Владимировичи. Юха оцо муха бара Джамбетовс? Я АллахӀ, оцу Владимир Владимировича хӀусамнана, цуьнан йоӀарий, Суна йоӀарий, уьш массо декъал бе кӀелхьара. Ва дехой, ненахой олий, тӀе ма туху. Тунцхой. Цхьа воккха тӀе кхочу тӀе, аш иштта корта доӀа, тахана ши куьг дуьхьал хӀоттина, къайлаваьлла цо и доӀа деш вайна. Вар, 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 вар. Наам, чӀогӀа дора. Представь. Цхьа да виц ца вирх цо, цхьа а. Йол и Всё-таки и Кирилл ца хьахийра цо, и обидно ду суна цо, и ца хьахийра. Кирилл, Путино неӀ баьнна Кремлехь, и неӀ хьайиллича вукхо пӀелг ластийра, неӀ дӀачӀагӀал аьлла. Вайша тамаш. Со ма де, хӀунда аьлла цо, ах, марс. Вайша запись а ву. Ладвой, хохкус. Путин я, Владимир Владимирович Путин я, къинхетам бе, я АллахӀ. Я АллахӀ, шен мел долуш долу накъостех, шен мел долуш долу доьзалшех, шен хӀусамнанойх къинхетам бе, я АллахӀ, уьш мел санна. Путин я, Владимир Владимирович Путин я, къинхетам бе, я АллахӀ. Я АллахӀ, шен мел долуш долу накъостех, шен мел болуш болу доьзалшех, шен хӀусамнанойх къинхетам бе, я АллахӀ, уьш. ИбрахӀим. ИбрахӀим, и хин болу доьзал бара цо. Цхьа коши бан Ӏаш волу цуьнан хӀун доьзал хир бу те? Цуьнан зуда ма ю уже цхьа 70 шо кхаьчна. И уже дӀайса ма къаьстина, хьалха дӀайса къаьстина, шу барт бе а церан аьлла деш ма дера. Цунна ма боьрша хӀуманах хӀума яц, ши йоӀ ю цунна, и всё. ТӀаккха шина йоӀ доьзал. Усманех лаьцна туьйра хезий шуна нохчийн маттахь? Это, хазийти, а ну-ка, ца хеза суна, если чё. Буьйсанна боцушкахь хилла боху цхьа нохчи воху шен юртахь, свет дӀа а яйтан, дӀа а яйан, хӀума а гуш дац кхунна хьалха. Раз аьлла цхьана хӀуманца, цхьана хӀуманна тӀеоттавелла хилла, куьйгаш царна иштта, куьйгаш Ӏуьттуш, хьоьжуш ву и дац шена хьалха, цхьа лаьтташ ю аьлла. ТӀаккха боху цо: «Усман, хьо вуй и?» «Ва дера ву-кх», боху вукхо. «И хьан корта ма боккха бу», аьлча, «Со говрехь ма ву», бара со. Говрехь ву? А? И хьан корта ма боккха бу аьлча, со говрехь ма ву, бара. Говрехь ву ша ба. Говрийн корта хилла цунна. ТӀе оттабелла, говрийн корта, куьйгаш Ӏиттина. «Усман, хьо вуй?» элира цо. Вукхо: «Говрехь ву ша», аьлча. «Хьан корта ма боккха бу», аьлла цо. «Говрехь ма ву ша». Говрехь ма ву ша. Хьовсийша. ХӀара дара шуна, маллай. А ну-ка. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Марша могуша догӀийла шу, вежарий, йижарий. Вежарий, суна гӀан гина суна. Украине агӀонехьа ракеташ хьа а тухий Нохчийчу. И ПВО-но сбить ца йой уьш. Цул тӀаьхьа стигалара вахьдаьхкина долу маликаш лаьцна цара и ракеташ тухий сбить йо, уьш мича кхета ца хаьа суна, цхьана кхета уьш йо, цул тӀаьхьа замица сайн де мохь хьоькхуш. Хьан хӀунда ца элира бохуш санна, иштта и гӀан гина суна. Цул тӀаьхьа восток агӀонехьа Китайи, Инди Россин тӀелеттачу ракеташ туха а тухий, цул тӀаьхьа Россин тӀелетта Китайи, Инди. Иза кхана хила сахьт доцуш ду иза. Аса сообщение дӀасаьхьна полностью, 2025 год, 16 февраля, воскресенье, тӀелатта тарлуш бу уьш. ТӀера бакъ далахь дацахь, со хьераваьлла ву алийта, со белаваьлла ву алийта, суна кхин ала дисар кху дуьнен чохь хӀума дан а дац, со тенга ю алийта, суна шадерг ала а алийта, хӀара Путине дӀакхачийта сообщение. ХӀара сообщение дӀасаьхьийтийша, вежарий, мела хир бу шуна. Со Ӏовдал ву олийша, дӀаяхьийтийша, хьовсийша, хьераваьлла шуна. Так 100%, хӀинца со делар хир ду шуна. Со мел ца везачара дӀасаьхьийтийша, сих, хӀинца дӀаяхьийтийша, даже сахьт доцуш ду иза. Но кхана точно, скорее всего, туха гӀерташ болчу тайпа ду уьш. ХӀун гӀерташ? ХӀу хилар цунах? ДӀатуьйгӀири уьш? Брат, хьажа, хӀара вацара Салих Лубянский? Замолить, короче, хӀу заговорить дина, назад отбить дира уьш, хӀу хилар цунах? Сатоьхнера цара уьш. И Салих Лубянский эраницан ма ца хилла тӀаккха индер движение. Цунах лаьцна. Хьажа, сразу гитара лохуш долу жин, движение хилла йиш ю бо. Гитара лохуш долу жин эр дохуш, ладогӀа. والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله والأرض. Сразу гитара лохуш долу жин эр де. Не, хӀу ду, малайкаша хӀо ракеташна тӀаьхьа а даьлла, къема кӀел а доьллина, кхечанхьа дӀасакхуьйсина бохург ду цо. Вай, да как же до такой степени надо ехать человеку, и что, и признавать. Поэтому и бӀоргӀано чу а ваьллина, шина-кхаа баттахь, биъ баттахь догӀуна, и мехий диттина, кхин тӀе гала а ваьккхина, араваьккхича, Путина доьзална, хӀун нах дина, цунна тӀаьхьа мел гӀиттинчунна, и пошло. Меттавала, со меттавар хӀара ду-кх элира бах, юрт хьавеана. Пекъар делахь, хьажахь, бӀоргӀанехь юрт хьавеана накъо. У, шен цӀийнда цӀа вогӀуш ву аьлла, ерг юрт дуьхьал яьлла деревне. Дуьхьал яьлча, ну как, сынок, тебя вылечили, аьлча, ага, аьлла, тоьхна шинарла дӀасакхоьссира бара, вот как меня вылечили. Цунна дайна, иза кӀур бу дӀабуьйцу. Кхуза хьовсаш, кхуза хьажа, эх, бохуш. Суна Идигов вуй, иза ву моьттара эксперт по Даджалу. Закаев вас, Идигов вуй. Иза ву моьттара суна эксперт по Даджалам. Кхуза хьажа, окхунна дика ваха хууш хилла а кайста. ХӀара мила ву? Даджал. Иза вац и? Мухьаммад умматан уьстагӀ ма бийни, и цара цундела и цӀий Деле дӀакхаьчча, и цӀий аьлча, и са дуй иза, хьан хетарехь. Со Ӏовдал ву ала хӀума дац шуна, со кхин, суна цхьа а хилла дисар хӀума дац шуна, со кхин вай хӀума дац, дӀа алар хӀума дац шуна со. ХӀара дӀа тӀе а тогӀай ду, дац. И цӀий хьалакхаьчча цундела, цхьа внепланово, кхана тӀелатаьчча волчу тера хета суна уьш. А, всё, понял. Путин вуй, именно администрация Путина дӀакхача еш ю. Уьш дӀаболу дезаш бу шаьш болу-болчу метте, дӀаболу дезаш бу. Короче, суна ца хаьа Путинца тергал хӀунда ца во те? ДоӀа дича шен. И маьждиг чохь. Путин, массо а гергара нах хьалха цуьнан жийр вай, массо а, короче, къинхетам бий а церан. ДоӀанаш деш ву. Вообще. Маьждиг чохь, маьждиг чохь имамо элира бах. Мотт баьччана, хӀун а дина, мин а дина аьлла, ахча сацийна аьлча. И хӀунда сацийна аьлла, возникать дан хьалагӀаьтти бах дег маьждиг. Хьуьлла цхьа жима тӀетоха гӀерташ боху. Ша верг тӀаккха догӀуна, мел тӀетухуш ду мукъана аьлла бах. Массара а возникать ма ду маьждиг чохь. ДӀадовлаш дӀабахара бах, цхьамма хьала а гӀаьттина, уггар хиъна чу. 5000 баьнна тӀетоьхна дац шуна. Представь, да, я? Деле маршалла хилла хӀинца. Эц. Маршалла. Хьусайне ладоьгӀча го-кх вайна. Даджал цӀарах хуу дийца йиш йолуш ду, маликаш цӀарах хуу дийца йиш йолуш, маликаш биттиний, цайний, иштта и туьйранаш дуьйцуш. Ба, Аллах цӀарах хуу дийца йиш йолуш бохура ша. Цхьаммо хӀара хӀума шуна дуьйца а ца олу. И персонаж яц вай цхьа. Обычно гӀазкхийн сказкаш юкъехь шай-шай цхьа персонаж хиларх. Иштта персонаж юха вайн юкъа Ӏиттина дуй. ХӀара Даджал лаьрра, кхиниг, Яджудж, Маджудж, вай мел йолу кепара и цхьа. Лишний нах бац, цхьа нохчашна оьшуш боцуш болу нах. Цхьа хӀун ду, мила ду ца хууш. Тем более, вай сказкаш юкъера, вай нохчийн сказкаш юкъехь цхьа ша персонаж хилар, хӀара арабский сказкаш юкъера персонаж ю вайн, Яджудж, Маджудж, Даджал, маликаш, хӀара важий бохуш цхьа ши персонаж вайн юкъа. Цхьа хьалха туьйранаш дуй хууш, туьйранаш хиларх цхьа нохчий. Тамашийна ду кхара. Маждади, моллайш. Вешта хилар хӀинца. ХӀара маликаш цӀарах цхьа къамелаш деш ву Хьусайн, юха даджал вуьйцу кхунна. Вообще, массаьнга цхьа даджал, цхьа ма ассоциация, я маликаш ца дина цхьа ма, вот. И персонаж карийна, и персонаж ца жинаш дуьйцу кхара, и цхьа жин гина таг вац, цхьа ма дац. Цхьа жин яьлла, цхьа дийца, цхьа ма хуур дош вац. Эллина оцу ахчанца лелаш ду джинна а, шайтӀа а. Ахь ахча цунна кисана таӀадой, цунах джин хуьлу я шайтӀа хуьлу, цунах хӀу хуьлу. Иблис хуьлу, убийца хуьлу, шайга хуьлу, любой хӀума хуьлу. Ахь ахча совнах кисана таӀадой. Знаешь, и ду цара дуьйцург. Ӏуьллу со дукха жима волуш, 4-5 шо хенна чохь, 6 шо хан йолчу хенна. Цхьа хаза гуллой гӀулгах ловш Ӏара тхо дац. Юха дона, кӀудуг бац, керосин, мел дара оцу хенна, эппаз дара, эппаз лой, и 20 копеек лой, и дийна доккха цхьа литр, ах литр керосин оьций, воде хьа а вогӀий, лампан чу дуттий, качать йой, и доккхоле, милт чу уьллий, и хьалалат йой. ТӀаккха тхайн гӀулгах ловш ханна, оцу юкъахь дийцара. ХӀун яра, Дала декъала, тхан ненан дагеа суна цу хӀинца. И букъ юккъе сарта вара, гӀо ма лелал олий. Шен Ӏуьллу дечка майга тӀехь визат деш ма Ӏара. Носкеш визат деш, Ӏан тӀехь дац, йовха носкеш тӀарх паш яц, уьш доккхоле, я безрукавка, я кхега, чӀогӀа хаза хьал ма кхиъна цо со. А тхо гӀулгах ловш къийсалора. Юха иштта цхьа и баккхий нах чу багӀара. Делахь, иштта олий дац. Короче, цунна вежарий, тӀаккха цунна накъостий, шичой, мехчой шайн иштта, кхо-виъ таг чу, и онда дегӀмаш, мажош, къена баккхий, къеной бара уьш. Цара дукха хаза хӀуманаш дийцара, дукха ладийгӀина ас цаьрга дац. И гӀулгаш вахьа а тосий, дӀадуьллу шайн ловш Ӏаьлла, со Ӏадвитал олий. Царна ши ког чу а тосий, оцу горга цхьа стол яра кхин, цхьа лохо йолуш. Царна иштта цхьа угла ваха а вуьйда, тӀехьа незаметно вахой, церан къамеле ладийгӀина ас, дукха, дукха чӀогӀа ладийгӀина ас церан къамелашка. Эх, боже, бехкамила, жим пропустить дира ас, жинаш дуьйцу. ХӀан, аса реально сайн детство юьйцу. А хӀинца тӀаккха цара, и жинши, минши аьлла хьахийначул тӀаьхьа уьш баша а ца башара оцу хьолах. Уьш баьшша а бац, цундела сан даг чу кхерам тесна а бац. Если вообразить, если нынешним пугательством пугать яц, а ну-ка на старт олий, пугач кхусса цара, буф олий, тапча кхусса, и бег йо, говш хоккху, кхега йо. И в этот момент, оказывается, они пугают этим. И всё, пугают уьш. Холостой. Важный дерг хӀун ду, нохчий хилла. Кхечарел оьшуш доцуш вай дӀадан гӀерташ, сохраниться дан. Тахана дуккха а къаьмнаш дӀадовлу. Цхьадерш физически дӀадовлу. Уьш раствориться дой, иштта дӀадовлу уьш. ТӀаккха гӀиллакхаш-гӀуллакхаш дича, вайна дезарг хӀун дара тахана? ХӀара къам са тахана чӀогӀа конкурент, хӀунда аьлча дуьнен тӀехь цхьадолу къаьмнаш сиха даьржаш ду, цхьадерш лахлуш ду, хӀинца муха немцой лахлуш бу, допустим. Бер кӀезиг ду, а баьржаш берш кхуза муьлш бу, тӀеоьхуш бу, кхечу, кхарна оьшуш боццушехь, Ӏарбой мел лур кепара хьаоьхуш. Уьш шайн берашца хьабоху, кхин кхузахь бераш до, но и хьаоьхуш берш тӀехьаьжчий, гуьхьа тӀехьаьжчий, хьекъалш долуш нах боций го кхунна кхуза хьаоьхуш берш, оьшуш хьаьжчий, кхо-диъ берий далош. Дукхаберш баккхий бу, шайн цӀахь хӀумма а ца гӀоккхахь, я немцойн мотт Ӏемир бац, я специальность хир яц, представить, Ӏедало уьш кхаббеш. Пайденна хир болуш бац уьш, вот. Немцой лахлуш иштта баьржий, иштта баьржаш цхьаберш. Нохчийн къам иштта дӀадала йиш йолуш дац. Тахана нохчийн къам сохраниться дан хӀун дан деза? ХӀун дан дезаш ду Нохчийчохь? Рождаемость хилийта еза. Рождаемость хӀун дича хир ю? ХӀунда аьлча и бераш кхаба дезар ма дай церан. Кхабалу хала хене болуш болу, бераш дичи уьш кхабалуш ца хилча, уьш цхьа пекъарш хир бу. Хьамма бацор бу, хьамма эгӀор бу, могуш хир бац уьш. Мацалла кхехьа езар ю церан, цундела хӀун ду? Рождаемость хилийта еза. Образование. Уггар дика хилийта хьовса деза нохчий, хӀунда аьлча нана юккъехь миччанхьа бахчий баьхкича образование уьш, лелалур болуш, ларам хир болуш, школехь даьлча дика дешар. Медицина хила еза. Нохчий гӀиллакхаш хила деза юккъехь, хӀунда аьлча уьш мерза Ӏа, вовшийн девнаш ца хилийта. Ямартло ца хилийта, кхечаьрга питанаш ца тийсийта. Вайна хӀара тӀедиллина дуй, важа тӀедиллина дуй, до эцце дала дезий, вай хӀокхахь дала дезий, хӀокху некъа тӀехь бохуш. Цхьа нахе эха ца дайта. Ахь до жинаш, маликаш бохуш, цхьа туьйранаш дуй, эцаьрга лела ца дайта. Ахь семейный институт, доьзал нохча муха кхио веза шайна юккъехь, доьзал муха хила веза, зуда муха яла веза, хьал муха дара вай бохуш. Ӏарбой вай муха ду хаьа, тахана муха ду хаьа вайна. Ӏарбой зуда ялар хӀун ду, мила ду. Ахь таг воккхалча, и воккха вуй ларам бар. Ахь цунна кхин хӀума дац до, шен бераш кхобуш волахь, массерий берий ца хуьлу, массерий ца нисло кхин. Всякое бывает. Воккхалча кхин хӀума дац, цунна шена цхьа пенсия дохуш волчу баккхий нахана, шен пенсия дохуш волчу хазахетар-кх цаьрга. Бераш луш дерг ца деза, шен пенсия ду олий, шен вахьдиллар кхин хӀума дац. И пенсия даккха бакъдерг аьлча, вай даа а ца дара баккхий нах, до велча бохуш. Иза нийса дац велча бохуш. Цунна и пенсия шен даийта деза. Ахь и тага цо яа а ца юуш, хала вахьдиллина долу пенсия цхьа нах бола а боьлла, цхьана дийнахь дап а болий, йоккха бежана яа а юй, цо яа а ца юуш, хала шен гӀовш диттина пенсия даар нохчийн юкъехь нийса дац. Цунна пенсия ца даа, хӀун дан деза? Шен ван а вахана, тезета а вахана, шен тезет, шен ван а вахана, цӀа ван веза. Ахь эцу стагана хуур ду ша пенсия гӀовш детта ца дезий. А, цхьа юьхьӀаьржа хӀуттур ву, бежана хӀума ца хилча, валлахӀи, баккхий нах пенсия дӀадилло-кх даа а ца дууш. И нормально дуй? Дац. Иштта хӀумаш дӀадаха деза, кхето беза. Вай и дийр дац. Вай бераш уггар дика деш долуш хилча, дуьнен лела хуур ду. Ахь и туьйранашехь тешар дац и бер. ХӀунда аьлча цунна и туьйранаш, маликаший, даджаллий, Яджудж-Маджудж хьоьхуш хир дац. А жимош дуьйна дӀа, и хьуьжехь Яджудж-Маджудж, и даджал бохуш, и хӀумаш ши корта забить дича, и цхьаъ ду моьтту цунна. Но цунна школьный образование и ца хаьа цунна. Цундела и туьйранаш дӀа а даьхна, нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш тӀехь, дуьнен тӀехь хӀун леладо довзийта деза, школехь доьшуш пачхьалкхаш йовзийта деза, муха законаш ду хаийта деза. Бераш кхуьучена, хӀокхара и дин чохь хьан а, хьан юха кхано воккха хуьлучена, цунна джихад дийца билла, жима волчена джихад дийча хьалхе ду цунна. Но дин ца хьан а вахьий, уже воккха хуьлучена, цӀахь йолу хьуьжашкахь кхиъча кхано цхьа джихад олий, уже этте ма волий, воккха ма хиллана. Именно кадыровец ма ца хуьлу цунах. ХӀунда аьлча вукхара хьаоьций, уже цунна 18 шу, ахь кадыровер даже воккха хилчена, Украинехь джихад олий, дӀахьажо и. И цхьана, я вукхара Сири хьажо, или Украине хьажо, бусулба нах цхьана ца хьажош ца вуьту. И Яндарбиевс ма-аллара, вай дуьнен тӀехь джихад доьшучохь, вай нохчаш гӀур ду, гӀо дийр ду бохуш. И цхьана и нохчийн бераш дӀахьежо дезаш. ХӀан-хӀа, нохчийн бераш ца хьан хьежо ца деза. Нохчийн бераш лардан деза къонахой. Уьш къонахой кхио беза, образованный хила веза, могуш хила веза, и вай къоман сагатдеш ду, вай хӀума хьалха даьккхина хила дезаш ду-кх вай. Цхьа вахта Ӏийна а доцуш, цхьа муха эр ду, цхьа нахана горгамаш хьекха а ца оьхуш Ӏаьрбашна. Церан хьалхара горгамаш хьекха, кара сом деа церан тӀулган гонаш тийса а ца оьхуш, церан коч ца юхуш. Церан хьалхара хьалха шнирет ца деш, уборщикаш ца олуш. И Ӏаьрбой шайчунах бешаш бац уьш. Вай гӀуллакх дац церан хьалхара нохчийн бераш далийта кхин. Зачем? Вай ямартло ма ю шен къоман, шен нах царах дӀахьежош, шен къонахойн ларбан беза къонах. Представьте, немцош хьежор хӀума бац, представьте, немцойх вай деши англичанаш. До цхьа кхечарна хьалхара ша шайн нах дӀахьежор бу цара, дера бац. Ва шайна оьшуш ма бу царна, нохчашна ма оьший и кӀентий. ХӀунда аьлча и кӀант велча зудбере, цунна яха меттиг ца хуьлу. Э, хьан махка цхьа мостагӀа веача, хьан кӀентий до царах дӀа а хьовсий, кӀел кхийсина байийта дакха. Ба бац хьан кӀентий. И, допустим, истори юьйцур ю-кх шуна ас. Александр Македонскийс. Поход на восток олу-кх цо. Ну, 323-й годехь, 334-й годехь дӀаволавелла и. 323-й годехь велла и. Вавилонехь велла-кх и. Цо импери, Персидский импери хьаяьккхинчу эца Македонера, Грецера адам дуй, и хьаяьккхина метте циге дӀаоьхуш, йоккха шен население йолуш хилла йолу, и адам циге дӀа а ихна, уже яьссина хилла и Греци, Македони. Рим тӀелеттачу церан людской ресурс ца хилла дойла тӀом бан. Халла цхьа арми собрать делуш хилла, но и эца армино проиграть дича, кхидӀа тӀом дӀакхецийна, цкъа Рим мог собирать арми. Даже эца Ганнибалан дойла, цуьнца тӀом дӀаберзар цара Македонин тӀелетта. 202 год до нашей эры Ганнибал эша а вина. ТӀаккха уже сразу он напал на Македонию. Македони халла цхьа эскар собрать дан делла. ХӀокхаьрга юха-юха далуш хилла. Хотя тӀом беш. ХӀокхе ресурс дӀаяьлла хилла ду. Эца импери ю цо создать йина, импери сили Египте мелли метте дӀаоьхуш. Вот и хьайн кӀентий хьуна хьайна оьшуш бу, вай кӀентий цхьа хьан дӀахьежо ца оьшу. Вай кӀентий, вай кӀенташ дешийта а деза, заниматься дайта а деза. Современный, мел ном хьаэца деза, но вай нохчийн гӀиллакхаш бух бош, вай гӀиллакхаш, дуй, и бух бош хила дезаш ду, мел дерг. Ца оьшу вай, цхьа уборщикаш хилла, Ӏаьрбаш хьалхара лела ца оьшу вай. Эца молланаш вайн цхьа бахьар бош пайда бац. Цхьа хӀума ца дуьйцу цара нохчийн. Я нохчийн къахеташ ма бац. И мел дерг и дин кӀен доьлдина ду-кх церан. И мел дерг хӀокху хӀара аьлла, важа аьлла, и аьлла, и аьлла. Дера ца аьлла нохчаша ма. Цхьа Ӏаьрбаш аьлла дуьйцу-кх мел. Нохчаша аьлла дийцийша. Нохчаша пайде хьан дуьйцур дац дера. Вай лайш хила лелийла дац нохчийн къам. Вай цхьа къам хила дӀа ца долара, къам дӀадолуш. Действительно, дӀадолуш ма ду, хӀунда аьлча нохчалла дуьйцуш берш кӀезиг бу-кх. Вуьш лайш бина. На, Витера, и цхьа хьо ялсаман воьдуш ханна ӀиндагӀ хӀуттур ду. ТӀаккха оцу ӀиндагӀ, и ӀиндагӀа цхьа дитт ду. ТӀаккха оцу диттан юххехьа кхоъ шовда ду. Го баьккхинаш ваӀ дохуш, шовданаш ду, кхоъ шовда ду. Цхьаъ вино ду, важа цӀенна замзам ду, важа цхьа хӀун динарг ду бохуш ду, хьайн къинойх цӀанлуш. Оцу кхаа речки чохь лийча везаш ву, хӀара замзам мех хьайн хьагвелчи, хьо чекхвала везаш ву, бохуш, и сказкаш ю, и туьйранаш. ГӀаьскхи маттахь сказка ду, но нохчийн кхетамехь туьйра ду и. Сайна и хаза доладелчу хенахь, дуьйна хьан ойланаш ю ас. Делахь, сан да, нана делла, сан дехой белла, ша берш белла дӀабевлла бохуш, ойланаш ма ю ас, жима ма ву со, бер ма ду со. Аса ненанас пекъаро хаза хьалакхиа-кх со. Хьан ваьлла кӀант олий дац, тӀо, кӀалда, хьокхам, сийна хох, черешни, мерешни, хьайба, ша мел болу стом и хаза йоккха сад йолуш. Оцу беша юкъа вахча, кӀант, ца оьшу хьуна шена гӀо дан олий, цхьа ша къахьегна стаг ю и. ТӀах аьлла яра, лет 80 долуш. Ю, цхьа хаза кхиийна цо со, чӀогӀа хаза, хаза хьеший хьабахара цуьнан шичхой, цуьнан мехчхой. Уьш берриге и йолчу хьа а богӀий, цуьнан ларам беш, цуьнан зиярте а богӀий, иштта цхьа хаза самукъадоккхий, хаза настроение хьалаьккхира хьуна цара цуьнан, цуьнан шичхой, мехчхойш дац, иштта цхьа го боккхий, шайн зударий бора, шайн бераш царна хьабахара и нах, ненахой бара-кх сан уьш, короче говоря. ТӀаккха дехоша строгий хилла сан, чӀогӀа строгий бу, тера-мера боцуш. Цара жима хӀума ма даьллина, шайга кхочуш, кхин цхьа хӀума дац. Шаьш луьстур ду шайн стагера даьлла хӀума. Аша тӀе пӀелг хьакхабаьлла олий, шаьш дахь. Ты представь, человек 500. Къемат де ма дуй, вооружённый человек 500 ву, тхайн стагах оха лур ду жоп. Цуьнгара цхьа зе даьлла-кх, я галваьлла-кх, я жин доьссний, шайтӀа доьссний, хӀара хилли, важа де. Цу оха оцу белхаш ладугӀуш дац. Хьокхуьнгара хӀун даьлла? Ахь хӀун бехк бу тӀебуьллуш берг? Хьо тхан тайпана хьо хӀун бехк тӀебилла гӀерташ ву олий, онда чӀогӀа строгий нах бу сан дехой. А ненахой кӀеда мерза бу, самукъане бу, хьажий муьрдехь бу. Делахь, хьайна бакъ ма ду хьуна, и тхан нана иттех, шийттех шо хан ю и дӀаяьлла, Дала декъала йойла. Хьажий муьрдар бу уьш, хьажий мурдах церан беркат дуй, хьажий мурд. Аса дехой Ӏовди мурдах беркат эцна, хьадохьуш хӀорш бу шовкъ йохуш. ТӀаккха тхан нана пекъар хала аьтта цхьа муха хуьлу шен Ӏожалла кхаьчча, къиза а ца елла хьуна, хаза кхетам чохь. Дага алара цо соьга, дага олий, цхьа шен доьзале цӀе яьккхира цо. ТӀаккха дага олий, мохь тухура цо суна, аса хӀун боху олий, бакъдерг аьлча, соьл хьалха сан хӀусамнана йолчу чу эккхара. Цуьнан неӀарехь, цуьнан комнат неӀара наб кхетта Ӏуьллуш йолу сайн хӀусамнана, сайн беран нана, тӀе мийра а кхуссий, иштта когах ког тухий дуй, иштта когах ког тухий, йой олий, доп олий, самаэккха, хӀан олий, хьалаэккхуьйтуш. Оцу сан ненан неӀаргахь наб кхеташ Ӏийна ю-кх сан хӀусамнана. ХӀай, хьан йолахь, хьайн хьуьлла, хӀун йора, хьайн майга тӀехь са дахьахь, хьох кхана а цхьа адам хила дезара. Аьлча, хӀан-хӀа, олий, и йолччохь, и йолччохь цӀена, кӀеда, ва и мел йолу дезинфекци, ва и кӀайчу меттахь, и пастель юха-юха юьттуш, оццул хала, оцунна тӀехула бен ас къобалйина яц сайн хӀусамнана. Акхбар ду, подробно ма дийца, ца оьшу. Аса вообще бах, а шен хӀусамненан сий пусар ца деш волу стаг вац, цо хӀун до? Шен доьзал ма диннехь, уй, мукъан, йола, олий, кхоссавелуьйту, хӀан-хӀа. Хьоьга Дала и ца бах. Хьоьга Дала хӀокху дуьнен чохь елла заман чохь хьо долу адам ду иза. Но хьо боьрша ву, а иза бераш деш, иштта зуда ю. Хорошо, цунна сий дан деза, пусар дан деза, ларам бан беза. А хӀокхеран цхьаъ ларам бац, хӀокхеран Ӏарбоша хьадохьуш дерг хӀун ду, зудчун мах бан бац, хьан ненан а бац даже мах. ХӀокхеран базар а яьккхи, дӀайохка баккха. Хьайн доьзал техум елахь, и техуман мах бан бац, короче говоря, и хӀума яц, зуда елахь, нана елахь, хӀуъ елахь. Представь, дехьа. И вообще нохчийн тайпа-тукхамна, нохчийн къомана, нохчийн керта тӀедохьа хӀума а ма дац, 2 километр даже. Цундела Дербентехь ду хьуна, и вайн тӀедохьучу ханна до сих пор памятник ю-кх, пожалуйста. ХӀинца вай нохчийн гӀиллакхаш хӀумаш ду-кх вай. Уьш бахьана долуш хӀара къам сохраниться дина, представьте, вай нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш мел долу дӀадаьхча, къам буьсур ду аьлла хета шуна. Представьте, вай мел долу дӀадоккху, гӀиллакх доккху, кхериг доккху, мотт боккху, дӀадоккху вай. А дӀа муха доккху ша, мотт Ӏарбой беза бу, бусулба гӀиллакхаш ду, цигахь уьш АллахӀ хер ду, важа ду. ТӀаккха эцунна дуьхьал догӀуш долу нохчийниг дита иштта, хьайн, представь, вот гӀиллакх-гӀуллакх дӀадели хьоьга. Нохчалла дуьсуш ду дац дера. И нохчалла дӀаделира сразу автоматически. ДӀадоккхуш ду кхара нохчалла. Муха доккхуш ду, гуш ду, доккхуш берш муьлш бу. Эцу динца молланаш бу-кх. Баккхий нах шайн хӀума лардан дойуш верг цхьа хӀума лардеш вац-кх. Дийца ваьхьаш вац. Кегий нах бу-кх дуьйцуш хӀокху чу бохий кхечанхьа. Хьайн дега, нена ла ма догӀа. Юха. ХӀара а дита, важа а дита догӀуш дацахь. Ненел, ненел а ца доьхча, догӀуш дац, хьайн хӀумаш де, мел юха дитча, юха кхано хӀара а догӀуш дац эр ма ду хьоьга. ХӀунда аьлча кхана ахь гергарниг а еллура, Ӏарбой коч тӀе юхкиниг, цхьа жима нохчалла дуьсу, иза-м уже всё хӀара дисниг дӀадаккха деза, всё дӀадер ду. Ахь с самого начала хьайн хӀума лар ца дой, кхано лардийр да, не, цхьа а кхано ма хир дац. Цундела определиться дан деза. ХӀара вай, хӀара нохчалла мел дуьйцу, Дела реза хила Перец чуьйга, цо къамел деш хазахета суна. ХӀунда аьлча довза а довза, хаа а хаьа. ХӀара нохчалла вай дийца, и бу вай бух. И Перец а уважать ву, къамел дац, чӀогӀа дика. Самукъане а дийца, вуьшта а дуьйца, забаре а хаьа, хӀума а хаьа. Шун бац те нах, мичахь бу те уьш олий, ойла йо-кх ас. Ба буй те олий. Уьш хьуна гуш ца хилча, хезаш ца хилча, бац уьш. Уьш хаза беза, я цхьа буй, цхьа хила ма буй, вот цхьа муха, слышу звон, только не знаю где. Бун бу уьш цхьа бац, цхьа гуш бац, цхьа хила ма беза, уьш хӀокхахь ву аьлла, цхьа агӀор хаийтина. Дика хили. Слышу звон. Цхьана хила ма безаш, цхьа гуш бу аьлла. А хилар хьуна хезаш бац, гуш бац, ах ба буй те олуш? Бац, гуш бац кху. Беш ша дин дуьйцуш бу-кх. Мел вега и дин дуьйцуш. И туьйранаш дуьйцуш. Цундела хӀинца ИбрахӀиман эфир дӀаяйа лаьаш, банаш етта, кхидерг до, ша шайх хирг деш, яккхий тобанаш вовшах етташ, арайевлла вай тӀаьхье ю-кх нохчий бу бохуш. Вай. Нохчий ма бац уьш. И нохчалла дийций шун дац, и эццал вон дуй, я осал дуй, ледара дуй? ХӀунда ца дуьйцу, мича бу и нохчалла дуьйцуш болу нах? Миста, дин, ма чӀогӀа арабевлла, и кӀентий. И молодёжь, со царах цецваьлла-кх со, инзара. Запись ца йо ас, цхьа а хӀума ца до ас церан. Уьш масана гуш бу-кх уьш олий, Ӏад Ӏа со. Онда чӀогӀа тӀаьхьабевлла-кх, банаш етта еза вай, уьш совцо беза, уьш атеисташ бу, уьш Делах бевлла нах бу, уьш АллахӀах сий тӀе гӀерташ бу, пайхамарна сий тӀе гӀерташ бу, хӀара хилла, ваша хилла, массеран Просто дин шайн ден, наной оскорблять беш. Пайхамар сий Ӏадда а дитар, шен къома ду сий, нохчийн къома сий ду. Шен къоман сий дуй, и лардан деза къоман сий. Шен къам, шен гергара нах, шен мотт, шен гӀиллакхаш церий ма ду сий, уьш лардехьа. Пайхамар Магомед Ӏадвитахьа, оьшуш вац, вай цхьа а ма дацара цигахь. Цо лелийнарг хьаьжча, вообще эхь долуш хӀума ду. Вай къоман сий лардаьй вай, хӀунда вай лар ца дахьара къам дӀадер долуш ма ду. Вай лардер, вай и лардеш 1,5 миллиард, 500 миллион Ӏарбо ву, цара лардер шайн мотт ларбер, шайн гӀиллакхаш ду. Цара яла а йо гергарниг, жима бер а, царна Ӏаддитий вай хӀинца? Шайн, цара лардеш дац, вайн тем более оьшуш дац, церан хӀума ларда, вайниг лардаьй вай? Вай къоман сий лардаьй вай? Вай, тӀаккха вай наха Францехь миччанхьа далха нохчийн къам лорур ду. Ширако маллаш 100 тысяч хьаволаьллера, нормально хеташ. ДӀаяхана, иш гезарий ю. Нормальнийнаш нохчий кхета, цу аьллаш нохчий кхетам болу нах кӀезиг бу. Сий нохчий дайина, бехк дина. Хьайн къоман сий лардехьа цул а. Цундела ша Европе седьмой векера Ӏарбой и хӀума ларда ца гӀерташ, и хьан дацара, цхьа а ма дац. Эца седьмой векехь хилларг вайна хаьа цара, я 200 шо хьалха хилларг ца хаьара. И хӀумаш Ӏадда а дитина, тахана вай нохчий, вай дай сий лардаьй вай, вай махка сий лардаьй вай, мича кхаьччи, кто ты, нохчий ву-кх со аьлла. И орам. Хьайн къоман отношение изменить яй вай? Ца, оккхал маж вашшина, зударий куча маш я, юьйлелла ца лелаш. Да. Ши орам кхо нохчи дӀавеача, кхолониг тӀевеача, и шиъ санна дика хир ву кхолониг аьлла. ХӀунда аьлча хӀинца хьавениг шиъ кхо нохчи хьажа, тӀе ца лоцу цундела нохчи. Гуш бу, бух беш муха бу, важа тӀе ца лоцу. Индо границехь сехьа ца боллуш, Ӏаш бу бах. Аккхин цхьа нохчи бу бах цигахь. Сехьа воккхург, теттина ахчанаш дохуш, къайлах сехьа воккхург. Цхьана тӀера хӀинца галвер ву со, сум аьлча. Но цхьа вообще остранный сум ю, къайлах сехьа воккху бах цара, хац хи чулу буьйсанна цхьа воккхур ву цара. Юха беран тӀера ах-мах бу бах вай. Делан неӀ мел эхь ду хаьий шуна? А вай кхузахь маьждигаш деш Ӏаш ду, иштта хӀара сехьа цхьа вохуш волу цхьа пекъар вала меттиг ца хилчун, цунна гӀо дан меттиг хӀунда ца йитина вай? Хорватехь сехьа вала, дехьа вала, эцу хала хьавена волу стаг аьтто боцург, цо хӀун де, юха вирза, дӀаваха, соьца, допустим, со хьавогӀучийн соьга юха ваха, ахча а дацара соьга. Цхьаьна а вара, ваха, ахча а дацара со хьавогӀуш. ХӀунда аьлча соьга такси лаьцна а ца вена, со до Боснехь вахьа ваьхча, Сараево вахьа ваьхча, автобус тӀехь вахана, сан цхьанне дала ахчанаш леца а ца хилла. Автобус тӀе а хиъна, Баня Лука а вахана, Баня Лукера границе дӀакхаьчча, цигара поездаш тӀехь хьаихха ву со. Юха ваха цхьанне а сан юха вен дилла а дац. Иштта дуккха а нах цхьа пекъар, царна хӀун дитина вай? Цхьа а хӀун деш я али, хьо телефон тоьхча, вист, цхьа а я гӀо дан накъост, вообще хаа велла а вац со. Я сайн гергарниг, я вуьшта кхара закавер бу бохуш, цхьаммо хаза дош ца. Иштта хьаоьхуш болу нахана хӀун дитина вай? Цундела эца юккъехь цхьа гезаре юй, 1500 доллар, беран тӀера 700 доллар, сехьа ваха. Вай цо дан ма дац ахча. Цундела хӀокху бух болу нохчий вай нах хиллехьара, вай эца тӀехь хӀума леладойтур дацара вай. Цхьаболчеран сайн соьмаш дохуш. Мичахь ду вай нохчий Европехь ду? Вай хьадаьхкича паргӀат долу. Юха хӀинца хала хьакхочур ву, юха цуьнга кхуза нохчий мичахь маьждигехь бу аьлла, ах, цо эр ду, хӀей, ца оьшуш эр ду нохчий маьждигехь бу. Шена вуьшта нохчий эшар эр ду цо. ХӀун дина вай кхуза нохчий ду аьлла, хӀокху Европехь хӀун ду аьлла, 300 тысяч нохчий? Вай цӀера сингаттам баьлла хьадаьхкина ду аьлла, кхуза барт хилла вай? Дера ца хилла-кх. Барт. Нохчийн цӀахь пачхьалкх ваьхна аьлла, хӀокхахь хӀун дина вай юханехь, иза кечам бан? Юханехь цӀахь кхоьллича специалист кечбан бераш школашкахь доьшуьйту, маьждигехь оьхуш, цхьа хьуьжарш йоьллуш. До цхьа Англехь цхьа йоӀ, цхьа хьехар деш йоьлла, цхьа Ӏаьрбой дин, йоккха даккхий дешна, ца оьшу вай. Вайн цӀа дахча специалисташ безар бу. Кхуза адвокаташ бу, кхуза кхин дац эцна хала хьан вогӀу и нохчи. Цунна тӀе вогӀу адвокат вац, цунна ма ца хаьа цунна. Бухахь цуьнга хьажа стаг вац, цхьаммо тӀе а ца ло, цунна ма ца до. ХӀун дийр ду ца хууш виси стаг, холчу хӀуттий? Хетий шу? Цхьа нохчи гӀовш кхета меттиг, маьждиге вахча цунна адвокат веш волу, маьждигехь хӀу, маьждигехь еш иза ма ю. Цунна адвокат кхиниг аьлча, цунна нохчи гӀовш кхета, нохчи сингаттам, Ӏалашо кхочуш меттиг йиллина яц, маьждигехь хӀу, маьждигехь адвокат я кхиниг мила ву маьждигехь? Цхьа а ма яц-кх, и туьйранаш юьйцуш хӀумаш ю-кх, мича ю вай диаспораш? ХӀора меттехь диаспораш хила езаш яра, общий куьйгалла деш, цхьа дуй хаийта вай, цхьа бух бара кхуза хила безаш. Цхьа а ма дац. Бекъабелла. Сулейманов ваьрий, Цамзарий, Закаев ваьрий, цхьа бекъабелла Ӏаш, вай эццал масийтта пачхьалкх кхолла латта ду вай. Сулейманов ша дарже ву, Закаев, ю, Абу Хьамза ша вахала ву, шуна мичахь вай, эццал махкаш бу вайн шуна бекъа. Венахь, Венахь, креслаш ду вай шуна дала. Витара, Венахь верг мила ву, и цхьа новый халиф ву-кх, тӀаьхьара заманахь вер ву аьлларг. Аша лела хӀун до, лела хӀун до аша? Маьрша довлий вай цкъа, маьрша довла хьовсий вай? ЦӀахь долу-м хьахо деза вай, цӀахь бераш дӀахьежош, схьахьежош ду. Хила бер дойуш ду, доьзалш бойуш бу. И хӀумаш ца йо, ваша АллахӀа закон чекхдаккхий вай, хӀара ду вай тӀедиллина. И гуреш юьйцу, тӀаккха и даджал юьйцу, вай и туьйранаш, жинаш юьйцу, вай жинаш, даджалш юьйцу хьал тӀехь ду вай, йийца хӀун юьйцу и туьйранаш? А нохчийн дийца дахьа а ца, хӀунда аьлча ца догӀу иза, динца догӀуш дац и нохчо. А нохчийн дин ца хилча бахалур долуш къам ма ду, кхин къаьмнаш даха ма ло и. Но эцу дино вай дахуьйтур дац, аха, гӀуллакх хир дац. Но хьо хӀара дийца волавелча, цхьа гезаре меттах йолу. Ас баа вай хӀара мел дуьйцу, болх мел бо, и гезаре меттах йила езар ю шуна, хӀунда аьлча шаьш лелийнарг хаьа царна. Нах хьийзийний хаьа, мотт битиний хаьа, мел дерг хаьа, маршо езар яц царна. Хьал эцу, и мила вара, Сократ вара хьаллера, уггар чӀогӀа хӀума ду аьлла. Эцу къомо шайн нийса законаш дахар ду-кх, нийса законаш. ШолгӀаниг вай нийса законашца, нийса законаш юкъадахар, тӀаккха шолгӀаниг хӀун ду аьлча, нийса законашца дахар аьлла дуй? Первый юкъадахар законаш, тӀаккха шолгӀа нийса законашца дахар. Вай законаш мичахь ду? Вай законех цхьатера ду вай. Вай гуш бу-кх вай цхьаболу нах шайна луург, вай нах бойу цара хьийза бо, тӀе машенаш етта, дӀа а буьгу, 10 стаг, 20 стаг, 30 стаг дӀа а буьгу, хьийза бо, цхьаммо молло, цхьаммо хӀума ца олу-кх, юьрт ца кхета вовшах. Но зато Кадыров харжа выборашкахь кхечунхьа юьрт молланаш вай автобусаш баккхина хьовшкхи, юьртара 10 стаг дӀавигчи са. Вай цара вийна стаг вац, и молодёжь, окхера цхьа кега а йой, и идеологи юй, и дин чу тухуй, тӀаккха и молодёжь меттах йоккхий, уьш ӀатӀахьара, и бераш ӀатӀаш хир ма дара. И цхьамболу наха, и карс дохуш. Цара радикалш бо, юха бераш дӀадуьгу. Цхьаммо ца олу, делахь уьш эгӀийна бара. ДӀахецара уьш. А кхидӀа уьш эгӀа ма бахара, чу ма йиттахьара хӀара идеологи, хӀара вайн бале яьллера. И нохчийн мотт бийца йиш йолуш дац-кх вай. Ахь буьйцург къинхетам бу, и къинхетам дӀабаьккхина даг чуьра, институташкахь, кхечанхьа. Массанхьа и даг чуьра къинхетам дӀабоккхуш ву, МВД хьо балха воьдий, хьо деша воьдий. Всё, хьан даг чуьра къинхетам, хьан нохчалла шаерг уничтожить йо, дӀайоккхуш ю. Цундела и мила вара и секташ юьйцуш шен дагахь? Секташ ю бахарий цо, я тайпы чеченские. Вот Шамиль Басаев бохуш верг и мила вара и профессор институтехь? Ленинградский институт ю. Цу чохь иштта вайна тӀехь бина белхаш бу уьш. Иштта же, арабизаци юккъехь доллург царна хаьа, нохчийн къоман юккъехь доллург хаьа, вахкалуш верг мила ву хаьа, Ӏасанаш Ӏуьттуш, оха кеманаш чу оьхуьйтур ду, Жовхар, ца оьшу кехаташ ма кегаде, хӀан-хӀа, сабар дайша, бахара Жовхарс. Я за столом работаю, кехаташ хотя бы хӀара гӀуллакх дӀадоьрзур те аьлла. Соьгахь йоккха боьха архивный и ю, кехат ду, и шуна хӀинца ас хӀинца гуш ца доккху аьлча. ТӀаккха дон хӀун кехат ду аьлла, цхьана терго йича, хӀа, и дӀадайра. Йо, тӀаьххьаре цо цхьана журналистега: «Вот, пожалуйста, московская, кремлёвская, вот, архивная документация». Ах, борз, къинтӀера вал, всё равно нахе внимание ца аьлча, ца алос, къинтӀера вал, а юкъа вартера. ХӀунда аьлча, гой хьуна, хьо со мичахь вуй, корта боккхуш, со Ӏадитахь тхо, цхьа вен гӀерташ вацара, хьо са баккха гӀерташ валх, со хьан баккха гӀерташ вацара. Вай нохчалла юьйцу кхуьм дац, суна тӀехь ваьлла лелачул я акха борзина кхечунна тӀехь ваьлла лелачул до, Хорватехь сехьа ца боллуш болу цхьа пекъар нахана гӀо дан ву ахь, кхуьм дац царна дехьа гӀуллакх, цхьаъ вен гӀертачул дуй. Хьо эццал ницкъ совбаьлла валахь, и ницкъ буй хьан эцу нахана гӀо дан берза бехьа цигахь цхьа пекъарш, хӀун до ца хууш, хӀун дийр ду ца хууш. ХӀинца эцу тем более Нохчийчуьра дукха уьдуш бу. КӀентий, царна гӀо де хьо эццал къонах волахь. И нах-м киснахь по 5-6 тысяч доллар долуш хьан оьхуш баций? Ас бах со 500 доллар долуш ву-кх со эцу границе кхаьчча. Ва со-м хӀокху Голландехь самаваьлла. Ас цундела бах ас хӀинца и хьан муха кхочур ву, цхьа тег хьуна, цхьанна агӀор ву, 500 доллар ду соьгахь. Иза, хьайш, ас бах эц, вахьа воьссинчун 500 доллар ду соьга, Сараево вахьа воьссинчун. ДӀаваха, дӀакхача, цхьа а хьуна-м, вообще, вац хьуна, цхьа а вац. Закаевера тоьхчий, мукъачу тоьхчий, со-м до Украине дӀакхача гӀерташ ву. Цхьа а хӀума дац. Со санна иштта цхьа хьаоьхуш болу пекъарш, юха и хьавеачун корта баккха а ца гӀерташ. Эццахь нах бу шуна шаьш, эццал чӀогӀа а дала, бусулба а дала, нохчий а дала, хӀума эццахь, кхинаш Ӏа даббитта эццахь болу цхьа пекъарш гӀо деш. ТӀаккха корта баккхуьйтур ас шу цхьа нах хилла. И уже шуна шайна луур дац шуна. Царна цӀа гӀо деш. Бакъ ма ду, тхо хьалха а даьхна, тхо гуш ду шуна, цигахь дерг ца го, кхиниг ца го. До дӀахьежийна байина, Сире хьежийнарш ца го. Я нохчий тӀехь, вай къоман тӀехь диниг ца го шуна, цхьа а ма гуш дац кхин. Дика. ХӀинца суна аса цхьа хӀума дича чӀогӀа хӀума моьтту. Суна уже хӀумаш ца моьтту. Ас сайн чӀогӀал майрал проверить дина дуккха хан ю, уже суна проверять ас йина ас иттехь. Со майра ву вац а хьежа, со мел хьежа боху ду, гайта деза-кх сайн. Ца гайтина ас нохчашна, гӀазкхаш дуьхьал гайтина-кх. Цхьа а ца воьдуш, вон да а воьдуш, хӀинца-хӀинца ле бохуш ду иштта. Хьан дуьллу бо, ца лелла-кх суна хӀинца цхьа газанца йистхуьйла, дӀавийла, цхьа дешовый кхочуш. Иза коьрта чохь дац сан. Эцу Хорватехь кхуьм дац, эцу бу-кх вай сехьа ца боллуш. Теттина ахчанаш а дохуш, цхьа наха нохчашна сом даккха меттиг карийна цигахь. Кидать бо бах шуна, хӀун до бах шуна, хӀунда аьлча сом дукха дезаш волу тӀе гури цо кинуть вийр ву шуна. Цигахь цхьа зударий бераш болуш, представь, юха бан а дац, цхьа хӀума а дац. Я Басханца ца дуьйцу, цхьаммо Басхан маьждиган гулдеш ву. Бусулба нахана, бусулба нахана маьждиг дичахьана дӀадоьрзу. И вуьйцу-кх ас, и Басхан вуьйцу-кх ас, вот, и вуьйцур-кх ас. Хетий хьо? Вай хӀинца, хӀокху хьан вена хӀинца вовшийн лета дезаш ду-кх вай хӀинца, дац. ХӀинца ас хьо эшийча, я со эшийча, соьх чӀогӀа стаг хуьлуш ву-кх. Борш доцург ду, борш боцу кхетам бу. Но цхьа хӀума ду вайн бакъдерг дуьйцуш берш, цаьрга дийцийта дезаш доций хаьа вайн. ХӀунда аьлча и цхьаболу нехан гӀуллакх тишлур ду. Адам кхета нохчаллий дирш, ойла йийр ю вайн тӀехь лелийнарг хӀун ду? Муха лелийна вай къам, муха эгӀийнера? КӀел муха кхиссара вай историяхь даиман? Вайн ницкъашца ца хьоьжуш, вайна тӀебогӀур болу сингаттаме ца хьоьжуш, вай къоман тӀедиллина ду вай, АллахӀа тӀедиллина, Магомед хӀара аьлла бохуш, и къоман сингаттам богӀур болу хӀумаш ду, эцу къоме дӀакхехьалур доцу хӀумаш, эцу къоман геноцид, трагеди хир йолу, эцу къомо ловр доцу хӀумаш ду, цхьа наха дийца а дуьйцуш. Безответственный хӀумаш дуй. Эццахь бу-кх шуна, эццахь гӀойша гӀо дан шаьш нах далахь. Эццахь гӀой, эццахь болчарна гӀо дейша. Цхьа таг ю, эца бах, кхин хӀума, нохчийн хӀума ду вай дуьйцуш дерг. Эццахь суна къонахой хетар ду-кх, шу цигахь гахь суна къонахой. Адо хьан волий, со мича вуй, хӀара дуй, суна аккха къонахой ца хета. Суна шу къонахой хетар ду, аша цхьа гӀо дахь, я цара сом дахьийтча, я по 100 доллараш вовшах той шай, шу хьадаьхкина дика хан яла, я со ве, кхиниг ве, шу ницкъ балах, шу киснахь, значит, сом хир ду, кхиниг хир ду, шу дӀанисделла. Я Кадыров аьлла луш хир ду шуна. Но ша цхьа таг кхузе вогӀур воций хаьа суна, со волче а. ВогӀур вац. Швецел ницкъ бала эца дахана гӀо де. Эца 1500 доллар, 700 доллар бераш дийр дала церан ахчанаш ма дац. Шу сагатдеш дуй, сам дац ас далахьара мас гӀо дийр дара, со хӀинца дӀанисвелла вац, лагерехь ву со. Сан цхьа а нисделла хӀума дац. Дуьйцуш хаза 305 евро ду суна баттахь луш. Цхьа 700, 800 далахьара, ас хӀора баттахь дӀакхоьхьуьйтур дара. Швецел чӀогӀа нах долу дӀадахьийта цара, гӀо де. Барт гӀовш кхета шу, Закаев, ахьа гӀовш доху, Сулейман гӀовш доху, Басхан гӀовш доху, цхьа нах бу аьлла, гӀо, маьжгана а ца детташ гӀовший. Маьждиг дан деза, дӀагӀотто деза, Европа хьаяккха еза. Понимаешь? Бусулба динца хьаяккха еза. Шу бу бах цигахь, бу бах. Дела къахетам. Наоборот, тхуна шух къахетайна. Ахай, Ассаламу алейкум ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Дика ду. Нохчи хилша, сагатдеш, аш цхьа хӀунца до? Нохчи, нохчи сагатдеш, аш хӀунца до цхьа? Без полный рост дӀакъовлина ю. Цхьа де нохчи чура, даже Россия чура араваьлла. Дац, нохчи, дац, дац, шайн нохчан къоман сагатдеш, сагатдеш. Ни через Казахстан, ни через Грузию, ни в какую... Адам, вистхилитас, чу аьлла, ТӀевеанаг лоруш гӀиллакх ма дара, нохча Ӏадат гӀиллакхаш ма дуьйцу, аша тӀевеанаг лоруш вистхуьлуш ца боху Ӏаш. Дика ду, хӀокху Аминс хьуна тысячи куьйга тӀедоьхку сахьтанаш, самый дорогой цӀа даьккхича хӀун дира? Хьанга луьйш ву? ХӀун дира ахь? Хьоьга луш ву-кх. Ахь хӀокхо мел даийтина долу? Амин, мел шуна гӀо дича. Цунга хӀума дийца ца оьшу, Акбарс. Ахь хӀун аьлчи хьуна дуьхьал хӀума эр долуш нах буй, аша вай, ца вай, аша хӀума ала, аша вистхила вуьтуш ма вац, ма даш паьники ца дийш, вистхила тийша. Со дин гӀо дуй, шайн дин гӀо ду. Со йоӀиг вистхилаш ма вац, со шуьга вистхилаш, со йоӀиг вистхилаш ма дац. ДӀаяла хьо, дӀаяла хьо, наркоман. ДӀаяла ТӀадам ма бахала соьга. Ахь тӀадам ца баьхчахьана вега, дӀаяла бохур дац. ТӀадам хьан да ю, хьо ю. Акбар, хӀума баха ца оьшу, уьш хӀун аьлчи цара ца хӀума ца олуш, уьш Ӏийр бац, уьш ша до, хьуний, суний цхьа дуьхьал хӀума аьлчахьана церан хӀума дӀадоьрзуш ду. Вай, представь, на 4000 тоьттина дац шен евро дон товар яц, дӀадахьийча дон тоьхна, накъошна тоьлла-тоьлла сахьтанаш, уггар тоьлла товараш, чу а даьхкина посылкаш дӀаяхьийча, уьш хӀун динарг хиллера, бехк ма биллахь, чӀичӀ къукъ баьхна дон. О, хӀунда вай хӀара ца дай дац, вай нохчий-м хьалха а даьккхина, Ӏедал агӀор. Мел йолу агӀор гӀо дан ницкъ хир бара вай. Джалеш. Ахь хӀунда ца дой, ас хӀунда ца дой, и хӀумаш дуьйцуш дац вай. Хьо чу вена, аш хӀунда ца дой, хӀара хӀунда ца дой. И аьлчахьана дӀадоьрзуш ду вай. Маьждигаш долчул, кхин хӀумаш долчул. И хӀума доцург ду-кх вай, дуккха нохчий-м хьалха а даьккхина, кхуза диаспора дӀаяьлла, кхиниг схьаелла, адвокатана, кхечун а вара, вай адвокат хир вара, кхиниг хир вара, кхиниг хир вара. Ахь чу иккхина, аш хӀунда ца до, гӀо дан бахара, дӀадоьрзуш дац вай. Аьлча хӀума цхьа дуьхьал хӀума аьлчахьана, или цхьа ледара хӀума, осал хӀума яздичахьана, и ду кхеран болх, чу а вахана, цара хӀун элина, дуьхьал хӀума эр ду уьш. Цара цхьа хӀума дина, вониг язйийр ю уьш царна дуьхьал бохуш, ша нах просто чу Ӏаш бац. Цхьа хӀуъа дазде, цхьа вистхуьлуш вуй цунна дуьхьал цхьа вон хӀума аьлла. Я цхьа вон хӀума язъе. Цхьа хӀума чекх ма далийта церан болх, дӀа ма бахийта бохуш, и болх беш бу. Цундела нах тергал бан ца оьшу. Аса-м ца бора, тергал ца бора. Цо просто тӀадам аьлча, Дала Къуръан чохь, Аллахьи Къуръан чохь аьлла ду, тӀадамех дуьнен чу даьккхина шайн адам аьлла. ТӀаккха и вешаш вац, тӀадамех ца веший, точка биллина ас, например, со хьуьлла цхьа керста, ФСБ-ш, ГРУ-ш, масса каналаш чухула ваьлла лелаш ма вай со, массаьргара информаци хьалаехьош. ТӀаккха акха борз ца аларха, хӀинца цхьа кӀира ма даьлла, юханехьа меттахӀоттур ю аса акха борз аьлла. Кхин аса хӀара хуьйцур яц, цхьа а тӀадам буьллур бац, уже со гучуваьлла оцу. Акха борз. Во, акха борз. Ас цундела ма боху, вай вешан тахана вовшах а тоьхна цхьа тептар дуй нохчаша. ДӀаяздан деза не просто цхьа тӀадамий, полностью и муха тахана уже хууш ма ду кафиршна. Цхьа тӀадамий, цхьа хӀун а динарг бохуш, уьш а ца язъеш. Шайн йолу теория чёрных дыр а ю, короче. Клянусь теорией чёрных дыр, короче, аьлла. Клянусь падающей звездой, я ж уже звезды не падают, аьлла, короче, иштта дӀаязъян деза. Клянусь рыбой нун долчугахьа, и дӀа а даьккхина, земля вообще круглая, аьлла. Цхьа нормально иштта. Дийца йиш йолуш ду-кх вай, дийца муха йиш йолуш ду? Сабар делла, нохчийн гӀиллакхехь жима бер далош ца, эца Ӏарбаш лелийна, тахана а ду шуна церан. Бусулба динехь мегаш ду шуна. Бохуш ду, тахана а цхьа доказывать дан уьш. Магомед ца дина волу, тахана а дош ду. Ца динехь Магомед, аьлла, дин ван запретить дина хила дезаш дара иза. Юха кӀелхьарбовла гӀерташ, эцу хенахь хилли, хӀокху хенахь хилли, цхьа шок лекха буьллу вара нохчий. Дош лоькхуш йолу шок гуш ю. Цундела нохчичо вай, гой шуна, хӀара ду шуна эцу динехь, вайна мегаш дац. ХӀунда аьлча вай гӀоле ду цигахь. Эццахь чу ваха мегаш дац, кхиниг мегаш дац, тезет долчийн тезет бахар дац церан, и хӀума дац, нохчий тезет бахар, тахана пайда боцуш даьккхина вай. Нохчий хьалха тезет боьлхуш муха ваха веза, мел ду хилла. Ӏарбаш лайш лелийна шуна. Вай дайш лайш ца лелийна шуна, ца хилла шуна. Вай дайш шайн лайш хила бохуш, ца бийца дан шуна. И хӀумаш вай хилла дац. Цундела хӀара вай хӀара хӀумаш юкъара дӀаса ца къастадой. ХӀокхара цхьа гӀиллакх нохчийн дин ца дой, вай и нохчийн гӀиллакхий Ӏарбой дин и хӀумаш къаста ца дой, цунна гӀурт хир бу шуна. Ца догӀу, цхьаьний ца догӀу. Элементарный дуьненан хӀумаш, доьзалехь долу хӀумаш хьаьжча ца догӀу. Цхьа хӀума ца догӀу вай. Истинный, хьан верза? Хезал, со хьоьга вистхуьлча, ИбрахӀим, сабар дин, эр ма кхиса, нис чу минута, эр волчун со оцин вистхуьлча. Хьо со хьан сийти ца кхоьду, шун цхьана сийти ца кхоьду, хьо со де сийти кхоьду, а хьо Голландехь бу, хьо къонах валахь, сун дуьхь-дуьхьал олий, хьайца аьлларг сан дена. Ас хьо ийт вокху, хӀинца дӀа а, со Бельгехь ву. ЭтӀо гӀертачул, хӀовш ехчу, этӀо гӀертачул вай, Де сийти хӀума кхийчу, де сийти муха кхийдар къонах нохчи, де сийти муха аьлла хӀума доцуш. Интернет. КъинтӀера вала, къинтӀера ваккхай, аьлла, аша, тагга хӀокху чу догӀий, аша, гой хьуна, аша, хӀокху яз еш дуьйцуш, ца дуьйцуш, хӀума дац. Валлахи, хьо де сийти кховдал хӀума ца аьлла. Кхий ца оьш, де сийти, нен сийти ца кхийдар нохчи. Нохчи цхьа гӀиллакх ду боху, цхьа дуьйцуш дац, нохчи сийти кховдал де, кхийча ца хуьлу. Ахь тӀадам, ахь тӀадам аьлча, вай тӀадам аьлча, со иштта юха ала, де сийти ма кхийда, накъо. Де сийти гӀоьртина ма вац со. КъинтӀера валахьара, къинтӀера валахьара. Ас хьан де сийти со гӀоьртина вац. Хьан ца кхетам буй, цу тӀе гӀоьртина со. ХӀокху бусулба дин чохь тӀадамех АллахӀ Дала адам кхоьллина аьлча, ахь соьга ца вешаш тӀадам, тӀадам бохуш къамел до. Кхетий, и ду суна новкъа деанарг. Хьан цӀе ала, хьан цӀе йоккхур ю хьуна. Хьан цӀе ала, цӀе йоккху хьуна. Хьан цӀе хӀун ю? Яхка, сан цӀе, ала, ас йоккху хьуна, аьлча. Сан цӀе Экха Борз ю. Экха Борз. Раци чохь. Хьажал, хӀинца суна ца язъеш, сарча чу кхуьйсуш, схьакхуьйсуш мел йолу агӀор ву-кх наха ца лелош хӀума дац. ХӀинца цаьрца тӀаьхьаваьлла лела, иштта цхьаъ вац, Ӏедал ду, мел эзаршкахь бу и нах. Ну, суна хӀуго цара и лело. Хьайна яздинчуьнга, хьайн сий тӀе кхоьдинчуьнга, хьо хьенан мила ву хаттар дан тӀе а вахана, хьайн хӀума чу дан деза, листа деза. Хьажа, сан эцул иш Ӏедал ду-кх мел дерг, эзаршкахь бу-кх и нах чу кхуьйсуш, схьакхуьйсуш. Ва царна тӀаьхьа а ваьлла лела, осал нах, ледара нах бу-кх уьш. Уьш цхьаъ вац, шиъ вац, Ӏедал, орра, шайн болх беш ду-кх. Царна язъе, хӀара а де, со воцург массарна а бац иза. Но суна цхьа хӀума хаьа. И нах хӀун нах бу хаьа суна. Цаьрга нохчийн кхетам бац, маьрша бац уьш. Осал мел долу хӀума язйо, суна цхьа хӀума нохчичо доцург язйийр яц, осал хӀумаш язйийр яц. И кхетам бац цаьргахь, и кхетам бац. Суна ветеран лично прокладкаш оьшуш яц, прокладкашна дуьхьал ас прокладкаш йоуьйту. Суна Путин ву, и хьан ваийта. Один на один. Путин вай массо а, ну, къоман нохчи массеран а ву шуна и Путин, прокладкаш и раьза вай массо бу, и дицделла Ӏаш, нохчи а вац шуна. Шу санна тха а бу шуна уьш массо. Цхьана прокладкан тӀе ши прокладка юху со дуьхьал. А кхин цхьа хьажал, догӀу канал Путина, и къобал веш, и Путин веш волчун, ши ден хьал. ХӀинца и хӀумаш язъеш беш буй до цхьа, и гребешокаш яьккхина, тхуна сарчаш чу кхуьйсуш, схьакхуьйсуш, бохкуш бу, уьш ша до цӀера канал ю и болх беш. Хьажал. Тхо хӀара дуй, важа дуй дер дац тхо нохчий. Цхьа осал цӀераш кхоьллина дуй тхуна, цхьа массарна и пайда боцуш, цхьа разноцветный хӀумаш риш до коьрта гребешокаш яьккхина. И нах а хӀун дийр ду ца хууш, уьш муха совцор бара тера, цӀера Ӏедал болх беш ду-кх шай. ТӀаккха ахь ойла йо, делахь, и, я, эц, Кадыров, Путин Ӏедал дуьхьал вег минуте, я хӀокху агӀор, тӀаккха хьуна къаста ца ло кхара цхьаъ бу кхуш олий. Хьуна хьан язйина цара, хӀун ду цара. И Ӏедал шера тӀекхоьгуш, дохуш ду. Но хьуна хӀун хаьа? Деллахь, со сайн нохчалла дуьйцуш ву. Хьуна хьайн кийрах дерг хаьа ма хаьа, сайн нохчаллин сагатдеш ву со. Эцу некъа тӀехь вала реза ву со. Сайга далуш дерг хӀокху хӀуманна тӀехь дийр ду-кх ас аьлла, хьан вохуш ву хьо? Хьовсийша тӀаккха, вай иштта мостагӀий шайн буй хууш хилча, вай къам хьийзина, вай дай хьийзина, вай йижарий хьийзина, уьш байъина къам дуй хууш, бусалба дин коча ма дан, бусалба дино мила вийна вай, мила хьийзина вай? Оккхал вай мостагӀий бохуш, бусалба дин дитина, ас мостагӀаша хӀунда ца лета вай цхьа вовшах бен? И доьзал, и къонах лаьцна вайгахь. Цундела хьо тахана мостагӀалла ю, хӀинца хьажалахь, ахь мостагӀалла ю аьлла, первый тӀом дӀабаьлча, вай хӀинца джихад дийр ду, хӀара ду аьлла, вай ахь маларца лата а лета. Ассаламу алайкум, салам. Къоман оьшуш боцуш. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Лата деза вай царах аьлла дуй, хотя вай. Хетий шу? Ю, вай хӀинца царна дуьхьал джихад дан деза аьлла, тоьхна, вай ю къам кӀел кху, вай джихадаш дан, схьадан, ницкъаш бац вай. Ва тӀаккха оккхал чӀогӀа доьналла хӀунда ду вайгахь, ислам динан дуьхьал царна? Вистхила де, вистхила. Валлахь, вистхила ма ца вуьйту. Вистхила ма ца вуьйту. ХӀинца хьо вистхила витча, тӀаккха хӀун хуьлу цунах? И чекхвалла сабур дац-кх шуьгахь, собар дац. Ва тӀаккха шайна юкъахь къамелаш доккхуш, къамел доккхуш, Ӏе доккхуш, къамел деш, юкъа чу ваьлларг виста ца хуьлуьйтуш. А, шуьга дош ло, шу дистхила довллалц къамел дойту. Валлахь, оха шуьга ладугӀу цхьа ши-кхо сахьт хан ю шу шиниг. ТӀаккха борз, тӀадам бала хьо лата гӀертар ву, иштта тӀаккха борз вистхила мегар дара йолчохь. Салам. Генахь ву, со Соьлжа-ГӀалахь ву, летар вац со, со генахь ву. Хьо цӀа ваха, хьан тийсал гӀертар вара со ваха, кхин баш чӀогӀа бареца вац со. Хьо чӀогӀа леса, хьо чӀогӀа вистхила мегар дарий? Тахана Лабазанове цӀе яккха ца боьхуш болу нах бац, оха экха борзо, просто баг кортоьхна, цхьа вон пӀенда а вуй бит беш, иштта опустить дина ю шуна, если что, ца хуу шуна. Делла, аша хӀун опустить йир ю те? Шайн даймахка вахьара, аша дӀанисдахьара, аша порядок дӀа а Не, не, Лабазанов бохуш волу говнюк юй, цунах ийза. Лабазанов, хӀума я кӀега ю Лабазанов. Шен банда ин, шен банда ин лелаш волу Лабазанов, разный Бараев, и санна говнюк яр шуна, если ца хуучунна дац. Иштта банда шен лелаш волу. Цхьа банда шен лелаш волу, уьш юй труболёт, шен и санна цхьа труболёт теркъи Лабазанов дац. ХӀинца примерно экха борз законно иштта опустить вина ву иза. Шу кхуза чу а дуьйлуш хӀинца цхьа экха борз вуй, хьо тӀадам вуй, хӀун аьлла. Лабазанов нормально, дистан. Тадихкана, бусулба дин даржа до ша бохуш. Лабазанов вара иза. Шариат бохуш, Лабазанов вара, Бараев, иза цхьа разница, суна а, иза Ахмадов разница ца го суна. ХӀунда аьлча иза вара иштта лелаш. Вот мин болу къоман пайда буй, вот. Бараев волчохь хилла со. Дала декъал бойла и къонах, уьш там дӀабевлла. Уьш санна, гӀаьшшана хӀунда ца луьй вай? ГӀаьшшана хӀунда ца луьй шу иштта? ГӀаьшшана хӀунда ца луьй шу иштта? Шечун ле аьтта ду, я? Шечун ле аьтта ду, гӀаьшшана ма ца олу вай. ГӀаьшшана мостагӀий буй хаьа вайна. ГӀаьшшана ма ца олу вай, хӀума цхьаммо. Ма кхоьру вай царах, кхоьру. Генахь ле ду, генахь. Давай, ладно, хӀинца. ХӀара хӀума хьала а латийна, Путинан полностью чу хьаждала цхьа а вуй кху чохь хӀинца. Соьца хӀара хӀума камера. Россия волу хьаждайча Путин чу, Европе ца хьажош. Не, собар дан иштта, шу хӀинца гӀаьскхи буй, ца гӀаьскхи буй. И Путин бо проститутка дуй, цунна хӀара камера хьала а латийна полностью, и хӀуй вахьа ягар ю кхой. Ибрахим, хӀинца хьо проститутка дац, Россия вен хьай ала. Ас хьо чӀогӀа къонах ву, Россия хьай ала. Путин самый последний кху дуьнен чохь кхахьпа ду-кх. Дела хьо самый первый къонах ву, Россия хьай ала. Ну, хӀинца хьо Россия олича, и Путин боху, кхахьпа хьа а даьлла дай, юкъера прокладка. Ай, чича хьажол, ма таг яц, хьома я. Представь, де Путин, хӀинца ас и Путинан аьлча, короче, суна луьйш ю хӀара говно, да? Хьо цу Путине памперс чуьра цӀе, цу Путине памперс чуьра хьала ма йолийла хьо, петух. ЦӀе оцу Путине памперс юй, цу чуьра хьала ма йолийла хьо, санна таг ца хуьлу хьуна. Россия вахана муха эр ду и, воккхул эскарш ша мел йолу хӀума гонахь, хӀокхарна хӀун моьтту вай, цхьа терминаторш ду-м ца моьтту те хӀокхарна? Таг яц тов Россия ван аьлла ца вехь боху. И хӀун къамел ду? Говно. Лайла ин юхайичи стаг хир ма яц хьо. Просто Лайла ин иттуз юхайичи таг ца хуьлу ма ю. Ца хӀун яди, хӀун яди, аьлла, кху чу яьлла, кхуза хьа оле, аьлла, Путин, бля, кхап ду аьлча. Соьга хӀун яди, хьо хӀун яди, Ибрахим. Хьо да Джамбетов санна дӀа а хӀотти, бик вог тӀе дац. Шу Джамбетов бохуш мудак вий цига аш дӀа цӀе йигина. И санна дӀа а хӀотти, Путин къинхетам бе Путинах, я АллахӀ, цуьнан зударшех, цуьнан кхахьпанашех, цуьнан тӀехь мел хӀиттийна йолу стукачех, массарах цара къинхетам бе цара, я АллахӀ, бохуш. Иштта лаьттар йолу, хӀа, иштта лаьттар йолу газа ю хьо, дац, Лайла ин юхайичи. ИбрахӀим, хьо цӀа веача, ахь и аьлча, Путин иштта ву аьлча, хӀокху наха хьо къонахо вер дац, хьо дӀавига бохур болу нах бу уьш. Европехь волчу аьлча, мичча валахь, Путин боьха хӀума баккха цо нохчийн халкъ дайна. ХӀа, цӀа вола, вай цӀа веача, первый шу ду-кх и дӀавига бохур долуш. Дера ду-кх. Аша дийца хӀун дуьйцу, шаьш хӀокхунна дийца сразу тӀе седа кхуссар бу-кх, бахьа а бен, и найн боху орден Ахмата Великого аьлла, дац? За то, что спровоцировал меня прийти туда, чтобы меня там накрыли, короче. Не, Герой России. Орден главного стукачка аьлла, дац? Да, да, да. Хьажал, церан статус муха ю? Хаьий шуна, удостоверение ду, и хьало керла удостоверение, хьало звёздочка лой, тӀе ма кхоьссина, мотт тухуьйла цо, я кхидерг дойла, цхьа нохчий са хьалаоьккхуьйтуьйла, чувуллуьйтуьйра цо, цхьа и провокаци йина, хӀуъ дина, и цо чекх ма даьккхина, цунна и звание тӀе ма кхоьссина, цуьнан зарплата тӀекхеташ ду. У него, например, 140 тысяч ежемесячная зарплата, а тут за одну душу чеченского человека 10 тысяч тӀекхета-кх цунна. Представь, это 150 тысяч зарплата. Каждый... Представь, гӀазкхи насильники, убийцы, осуждаю, короче, шен ден докъун тӀе яарг. Нохчий 180 тысяч дӀахьекха волу цхьа гнида яц тахана, джихадаш долийна, Украина, масна. Оцунна са хӀинца цунна и эл этто хилча, хӀара цхьана церан памперс чохь ву цигахь. Просто шен бат дӀасаца ин, короче, да, оцу буха тапать деш, Ӏа ца Ӏаш, суна кху чу а ваьлла, цунна хӀума аьлла, короче, хьо хӀун аьлла, дӀаелла хӀума ю, соьга. МаьӀна буй, вот под микроскоп, если посмотришь, это молекула. Европехь берш и дийца йиш йолуш бара, цундела хӀокху Европехь болчаьрга, хӀинца цӀахь волчунна дийца йиш яц до, Европехь волчо дийца йиш ю делахь, цӀахь дерг дуьйцуш бу-кх уьш, цӀахь хьийза бу, хӀара ду до, Украине дӀа а хьежа бу, хӀоккхул дӀавиггаг вайна, хӀара бу, кхин хӀума дац, суна цӀахь волуш Европехь болчаьрга дуьйцуш хазахетара. Но цӀа а веана дийца бохур дацара ас, хӀунда аьлча цӀа а веана дийцича дӀахьур вуй хууш ду, цу эцна тагана тӀехь дукха наха результат дийр ю. Вай дика ду-кх эца Европехь цхьа нах болуш дуьйцуш. Дика дац? Да. Вайн тӀе нохчий-м цӀахь харцо гуш ма ду вайн, цхьа наха дуьйцуш дика дац? Вай сом воккхур арах наха дуьйцуш дика ду. Минута, минута, сабар де, цхьа Ӏам хатта мегар дарий шуьга чохь? ХӀа, хатта. Хьусайн, Европехь хилчи, цӀахь хилчи, Пётр бухахь хилчи, мичча хилчи, бен яц. Стаг волчу стага шен нохчалла, шен нохчийн цӀе ларйийр ю, мичча хилчи, бен яц. Хьо чу ваьлла ваьллачуьнга, хьо чу виъ веанчуьнга, цхьа каждыйчун ала хӀума а хуьлу шу, вай массерий, каждыйчун цхьа отта хӀума а хуьлу, каждыйчун цхьа дийца хӀума а хуьлу. Валлахи, дуй бууш бац, дин доюш нах бац, хӀо чохь берш, в данный момент хӀо чохь обсуждать берш болу нах бац, уьш бац. Дин дийца, дин доюш нах. Чу бохуш бац, эй, Салман, я чу бохуш берш бац. Дин доюш. И хаьий? Учти одну вещь, хӀокху чу вогӀуш верг вуй, цунна дин ца дойзу, со бусулба ву, гуттар хьалха, со нохчи вац, со дуьххьара со бусулба ву. Вистхила валита, юкъа ца гӀерта, хӀун боху? Аса ма, оцу юккъехула, и чтоб он понял свою мысль. Цхьа минот собар де, цхьа хӀума ала чу ваьлла ма вай шуьга, ладоьгӀуш Ӏаш ву чохь. Тахана аса хӀинца чохь динах лаьцна цхьа хӀума хаьттича, цунна жоп дала хууш цхьа а вац хӀо чохь дин доюш. До пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар волу заман чохь лелла долу хӀума ший, Цхьа хӀинца долу хӀума ший, цхьа вообще шаьш дуьйцуш долу хӀума, цхьа тема йолийча, и тема до конца чекхйоккхуш яц аша, до цхьа чу ваьллачун, я парш еттий, и стеган нерваш хьала а йогӀий, цуьнан стресс хьала а йоккхий, цуьнга цхьаъ олийти, и оцу чуьра араваьлча, хьо таг ца хилий, хьо къонах ца хилий, парш ца хилий, боху. ХӀун ду гӀайгӀа, Салман, бехк ма билла, хьан деши дала. Цо дуьххьара Ӏоттар йо. ХӀунда йо гӀайгӀа, шу атеисты эфир ю олу цо. В первую очередь в его мозгу лежит информация. Хьажа, вай цхьа сложно хӀума дац кхузахь, цхьа дин дойза дезаш. Хьо чу веанарг вуй, хьо чу веанарг вуй. Просто прямой, напрямую лобовой вопрос ду хьуна. Цхьа дин довза дезаш вац хьуна, я хьо, я со. 9 шо кхаьчча, бер, 53 шо кхаьчча, яьллича иштта дац. Таг хӀума хета хьуна. Таг хӀума хета хьуна. Сабур ца до ас. Прямой лобовой вопрос. Ну, цхьа бусулба дин, хьо шайх, учёный, цхьа хӀун аьлла, епископ, цхьа хила везаш вац хьо. 9 шо кхаьчча, бер, 53 шо кхаьчча, иштта хьаяьллича, таг хӀума хета хьуна. Сабар динца, аузубилла, Дала ларвойла иштта хӀума алар. Пайхамарца, пайхамарца. Ещё раз, пайхамарш ца буьйцуш, просто адам далахь нагахь санна, хьо иштта гонда хьуна, шадолу картина гуш далахь, хьайн чохь хьан доьзал балахь, хьан вешин доьзал, йишин доьзал балахь, нахана юкъахь хьо лелаш валахь. 9 шо кхаьчча бер далуш, 53 шо кхаьчча, говнюк, вообще таг хӀума хета хьуна бахой просто. Оцу хаттаран ахь жоп лой, сан цӀе бе яц хьуна. Оцу хаттаран ахь жоп деллачул тӀаьхьа хьоьца уже серьёзно къамел дало кхузахь. Хьо цу хаттаран жоп далуш вацахь, хьоьца вообще къамел дина а дан хӀума дац, пустословие ю иза. Цундела ас хьоьга цхьана хӀуманна ахь соьга ладогӀахь, ас хьоьга олу хьуна. Хьажал, ахь соьга бах до пайхамар волу заман чохь хилла долу хӀума ма дийца бах ас хьоьга, ахь соьга пайхамарш а ца буьйцуш, ответ ло бах ахь. Хьажал, ас хьоьга цхьа а пайхамар ца хьахийна, вообще пайхамарца бала а бац. 9 шо кхаьчча бер далуш, 53 шо кхаьчча говно яц къанел йолу. И вообще таг хӀума хета хьуна, я и цуьнга йогӀучерг таг хета хьуна, я и нормально ду бохучерг таг хета хьуна вообще. ХӀинца вайца ас хьоьга иза ответ ло хьуна, сайн хьекъалехь, сой кхетарехь. Вайца дуьсуш эр ду-кх ас хьоьга. Вай санна долу нахаца дуьсуш нийса дац и. Вай санна долу. Нийса дац и, ещё у тебя это уже нийса дац боху. Мозг дӀакъевлина, и всё. Нийса дац боху, и муха ду иштта. Хьо цхьа ваха а хиъна сагиг иштта дӀочо цхьанна хье биира кхарза а кхерзина аьлла. И муха хета хьуна аьлча иштта. Вообще, вон хӀума ца, хьо сразу на месте ши круг баккха безаш бу-кх оьгӀазваха. Хьо иштта Дала дика-м ца дина, цо дика дац иза. Цундела ас хьоьга баха ма боху, нохчийн маттарх ас хьоьга дӀабоху. Пайхамар волу заман чохь хилла долу хӀума ду ахь хьайна суна делла долу хаттарца. Ас хьоьга бохург, вайца дуьсча, вайца дуьсча, вай тахана пайхамаре магӀаре хӀитто вай хӀума а яц. Вай цхьа а хӀума а дац вай. ТӀаккха хӀун дан текхош ду и пайхамаре суннат? И ду-кх цигахь Ӏаддитчхьана Дела кху шаддаг цигахь дита а дитина, хӀокху кхузахь нохчи а хилла. ХӀокху кхузахь нохчи а хилла дӀаваха ма веза, а всё равно для красоты и суннат признавать деш ца хилча. И цу хенахь дарий, и хӀинца дуста дезаш дац, и пайхамар ву вай цхьа хӀун а динарш ду, и возвинут вай цхьа лайш ю хӀун а динарг. Всё, тӀаккха цигахь Ӏадда а дитина, кхузахь хьайн просто нохчи хилчахьана вайла хьо. Хьо хӀун дан теха? Хьо мила ву, хьо вообще цхьа бусулбалли, нохчалли бохуш къамел дан хьакъ долуш стаг вац хьо хӀинца данный момент. Ас хьайга иштта Цхьа жим вахьа вай сита патда ю, хьалваьлла жим иштта. Собар де, чӀогӀа бусулба дин дойзуш велахь, 3600 хадис аль-Бухари дойзу хьуна, деша. Хьан деша? Ас деша хьуна иза. Хьажал, ас объяснить до шуна. Хьо нохчи вуй, бусулба вуй? Запомнить дело, ас объяснить до шуна. Хьан нана юй Ӏайшат боху. Кхузахь цхьа, короче, знаток ислама а хила ца веза, цхьа епископ а хила ца веза шуна, цхьа, короче, шайх а хила ца веза шуна. Просто хьан керахь устройство ю, любой гаджет, интернет ю хьоьга. Полностью оцу чохь Къуръан ду шуна, жуьгташа яздинарг, буддисташа яздинарг, Саблуковс яздинарг, церан ненан-нанас яздинарг. Оцу интернет чохь полностью цунна даьккхина тафсираш ду шуна, Хунадин, Куликов, Пуликовский, Подопригора, важа мила ву и бат, Шаманов, церан массеран хӀу ю уьш, тафсираш ден, переводчик, уьш ду шуна вадиллан, дац? Полностью цу тафсиршин тафсирш ду шуна, юха цу тафсиршин тафсиршин тафсирш ду шуна цу чохь. Полностью хьадисаш ду шуна цу чохь, дац? Достоверно дерш, достоверно доцуш, аззут племех лаьцнаш и, оцу Хунадинаг и, о дуьнен тӀехь мел дерг дуй, оцу чу гӀолла, хьо чу вел хьаьжча, иза хьуна тоам бацахь, прямой Ӏеламчу нахана вопрос задать деш, церан сайташ йолуш. Уьш зондировать йолуш, хьуна или цхьа а хӀума лела ца хаьа, AI, короче, хьайна гӀо а дойтуш, дац, пробивать дойтуш, шадолу хӀума цига вахь, хьо цхьа а Ӏеламстаг хила везаш вац, хьо жимма просто говза хила везаш ву интернет хӀума лела. ХӀара прокладка ю кхуза юкъа лелаш йолу цхьана дӀа а яхна, 10 шарахь дийшарий, 15 шарахь дийшарий, и вообще хернюшкаш ю шуна. Цхьа а царна хӀума а ца хаьа, цигахь догӀуш шайн дай буй, и шадолу и дина, и шадерг керахь долу. Напрямую цара хьадина долу фетваш и, цара еш йолу заключенеш и, хӀара прокладкаш оьшуш яц шуна. ХӀара агенташ вуй цхьа юкъа лелаш ю. Цундела кхузахь, хӀара 21 век ду кхузахь, шадолу хӀума хьуна хьадиллина тӀекхочуш. Хьо просто панический атака дӀа а яьккхина, хьо къонах цхьа жимма адамал, цхьа жимма доьналл, цхьа жимма, цхьа нохчалла, цхьа вообще дӀаелла хӀума, хотя бы цхьа слегка дӀаелла хӀума, до конца дӀаелла хӀума а йоцуш, цхьа слегка хотя бы цхьа адам хила деза хьо, чёткий, Ибрахим, дац? Ибрахим. Вывод дац, хӀара осал хӀума ду, хӀара боьха ду, хӀара тӀелаца йиш йолуш дац, хӀара так нормально, короче, хӀума ду, хӀунда аьлча хӀокхо кхин адамал, нохчалла, короче, талха ца до. Всё, кхин цхьа сложно хӀума. Ибрахим, цхьа хӀума эр дара, сица волу шуна. Кхин хӀума ца хилчи, нахана и цхьа доказывать дан оьшуш доцуш, цхьа хӀума доцуш. Кхин хӀума дац, буьйсанна бешана болу нахана тӀе а леташ, борш нах бай а бойуш, кегий зудабераш, зударий, бераш мел дерш, бохка а бухкуш, хьийза а беш болу лелла нах цхьа яхь-юьхь, къахетам бара бохуш, цхьа иймаш муха дуьйцур ду? Ибрахим. Иймаш лелийна болу нахана дуй, цхьа беза барий, бахкийтина барий, цхьа муха иймаш муха дуьйцу? Нах бай а бойуш, доьзалш бохка а бухкуш, лайш а беш, хьийза а беш, лелла болу нах бац, цхьа нохчашна беза, юха кхано уьш эцхена хилира, эцхена хилий царна Ӏаддита деза уьш. Цара хилла-кх уьш авторитеташ, нохчашна бац, цундела царна хӀунда бу уьш, царна мигга церан истори ю, цара лелийна. Нохчаша ца лелийна вайна и боьхалла оьшуш яц. Эцча седьмой веке Ӏадбита беза-кх вайна уьш. Суна уьш цхьа авторитеташ бац. Ала мегар дара, Ибрахим, вайга цхьаьнниг а Делан даш аьлла, шуьга цхьана а адамо тӀе а веана, шуьга шайн шича ялий алий. Соьга-м ца аьлла, масала, соьга тӀе а веана, шайн шича ялий аьлла, ас оцу коьрта хӀума тоьхна охьавиллира, аша-м шича юьйцу, лулара йоӀ, суна сайн йиша санна. Сайн лулара йоӀ, суна сайн йиша санна, ас сайн лулара йоӀ ялур яц, не только шича. Ну, вай ялий бохуш, мила ву вай, цхьанна тӀе веаний, цхьа шайн шича ялий аьлла, цхьа нохчи вай. Самый первый ваххабит дуй, самый первый нохчи чу ваийтина волу ваххабит дуй, цхьа вообще хьан хила дӀаелла уже. О, самый первый хьан чу ялийна ваххабит дуй нохчи чу. Вистхуьлуш хьуна, перебивать ма ве, эх, борз, перебивать ма ве. Цхьа жимма охьа а воссий, хьалаваьлла, цхьа замыкать деш ю хьо. Ибрахим. И самый первый ваххабит дуй, Ӏарбой, короче, дерьмо юкъа уже цара дӀа а йийна веана Фатхьи вуй, Фатхьи бохуш. Гина ца а чу забить вичан, интернет, ютуб. И Фатхьи боху говнюк керх шен шича а ялийна веана. Нохчашна хӀун динарг, шу Ӏадат аша хьаладаьккхинехь, шу, короче, Ӏадат делахь Дела ву-кх бохуш. ХӀун динарг, тхан Ӏадатехь иштта ма дуй, иштта ма дуй, ва шаркъахь иштта ма дац, аша иштта ма ду и бохуш. Цундела аша шаркъал хьалха, короче, шайн Ӏадат хьаладаьккхинехь, шу Ӏадат шу Дела ву бохуш. Самый первый нохчашна гарз оьллинарг иза ву-кх. Ибрахим, ала мега ас? Вистхила, бехк ма била, масийтта со вистволуш волу перебить. И накъост вацара, и цхьа къехь де бусалба дин бохучу чу веана. И цуьнан цхьа хьадис дешар дара ас. ЧӀогӀа цӀена хьадис ду, чӀогӀа дезаш хир ву и хьадис, чӀогӀа и суннат леладан лууш хир ву и чӀогӀа. ГӀазкхийн маттахь. 3601 хьадис ду и. Сообщается со слов Айши, церан нана юкъе, бусалба нехан нана юкъе, что Салим, вольноотпущенник Абу Хузайфа, жил вместе с Абу Хузайфой и его женой в их доме. Однажды она, Сахла бинт Сухайль, пришла к пророку и сказала: «Салим достиг совершеннолетия, став мужчиной, и узнал о женщинах то, что знают взрослые. Он входит к нам, и я думаю, что Абу Хузайфе это не нравится». Тогда пророк сказал ей: «Напои его своим грудным молоком, и станешь запретна для него. А от Абу Хузайфы уйдёт то, что он испытывает в отношении него». Спустя некоторое время Сахля снова пришла к пророку и сказала: «Я напоила своим грудным молоком, и то, что испытывал Абу Хузайфа, ушло». А кхечу вариантехь цо олу цуьнга: «Как мне покормить его грудным молоком? Ведь он уже взрослый мужчина, бородатый». ТӀаккха вукхо: «Тогда посланник улыбнулся и сказал: „Я знаю, что он взрослый мужчина“». Иштта дин оьшуш хир ду-кх вайн, дуй? И хӀума дохуш ду боху цара вай нохчалца. Вообще адамалца дохуш ма дац и. Дела реза хуьлда алийтарх. Вот видишь, в моих мыслях это внутреннее дело. А я когда масштабно работаю, меня никто не понимает. Соьх ца кхета, цхьа да ца кхета. Я хӀокху ИбрахӀимах ца кхета, я ветеранах ца кхета. Цхьанний хӀуманах шу кхеташ дац, оха дӀахьахь вай сураташ, аяташ, Къуръан шайна тӀе ма деана, шу цунах кхерало, юхадовла. Понимаешь, вот ваша, ну, как бы цени врага, да, достойно, если он достойный враг. Да, я его ценил. Я детей вообще, дуй, берриг чу кхаьчна долу, вай Нохчийчу даьхкина долу, и загнать йина йолу салабонаш яц, я их не трогал. Я их только пугал. Чайник карара охьакхуссий, хи эца ара ма ваьллина, БТР чуьра я танк чуьра охьа ма воьссина чайниках, цуьнан карахь йолу хӀуманах я хечах тухий, я ботинках тухий, и кхера вора ас, цо ма-ма бохуш, мохь хьоьхуш керташ дац, цунна хьакхелла хӀума а яц. Офицер тӀе ма веана, ас офицеран корта дӀабаьхьна. И всё. Вот что я защищал свою землю, свою родину, свою Чечню. И ду ас лелийнарг. Тахана суна бехк буьллу, хьо бусулба вуй, вуй, ваций. Ва дера, бусулба ву, но ислам я муслиме суна тӀе ма кхехьа. Не надо мне. Хьан ислам муслиме ладогӀа волавелча, оцу чохь нана боккха гӀурт бу. Шу зударий гӀаш юкъара хьал долуш дац, зударий сий деш дац шу. Цхьанний кепара. И ду шу бусулба дин, дуй? Хьо бусалба бу, хьо бусалба ислам, динул ислам бусалба хилар дац и тӀаккха, ислам дац и бусалба, ислам дин дац бусалба хилар. Ахьа хӀун дуьйцу? ХӀан, дера дац и. Ахьа хӀун дуьйцу, а? И мел йоккха, оказывается, я за свою жизнь это всё изучил. Оказывается, и мел йоккха земля и небо. Земля и небо. Понял? Иштта хьал ду хьуна. Так что учтите эту вещь. Хаттар деш, фон со жоп. Да. Учти, это земля и небо. Муха бусалба ду ахьа дуьйцург? Муха агӀор бусалба бу ахьа? Сан ца кхета ислам дин. Дуьйцуш ду хьуна, ма-дарра, сураташ, аяташ, хьадисаш, шадерг хьуна, ма-дарра. Дуьйцуш долу бусалба дин вай цхьа лелийна цхьа хьажи вирчи, Ӏовди вирчи, иштта цхьа вониг ма де, диканиг де, воккхаверг чу веача хьалагӀатта цхьа, иштта бусалба дин ду. ХӀара ваххабитский дай дац. И бусалба дин ма дац, и нохчийн Ӏадат, гӀиллакх ду, вониг, диканиг де. И ду, и деза кхой, и юха хьан юха Дела де боху кхойн, Ӏеха а ца деш. Вайга и дӀатохку саг ма вац вай, ИбрахӀим, вай хьабо вай гӀиллакх ма леладе, соьга ца боху, хьамо гӀиллакх ма леладе, боккхачуьнца гӀиллакх чу веача воккханиг хьала ма гӀатта ца боху, соьга со воккханиг шеца хьала гӀоттур ву. Сайн Ӏадат гӀиллакх ма леладе, хьабо. Бусалба дин чуьра дац, Дера боху, достоверный хьадис ду-кх, нагахь санна хьо сагана хьалагӀоттуш вуй, цуьнца лайра, цунна и лайра а лоруш, и ваза а веш. Шиммо а жоьжахати чохь меттиг кечйойла. Хьажал, ас хӀинца олу. Пекъаборз, ма чӀогӀа фонить до хьо. Свободно, истинно, хьо вистхила ваьлча, шайн микрофон шаьш дӀа ца яйа, чӀогӀа фонить до кху чохь. Мегар бехк ма била. Вот смотри, соьга олу тахана хьуна пхиъ столб ислама йойзу хьуна олу. Дера йойзу боху ас. ТӀаккха первый столб алал олу цо. Представь, один. Суна хӀун хаьа и первый, второй, третий, пятый цу тӀе даьлча? Арабский суна хӀун хаьа, хӀун столпаш хаьа церан, ислам, муслим. Я. И хьоьга хеташ берг столба буй те, столпа йоцуш? А, столпы, пять столпов ислама, хотту-кх цара, дуьххьара ваххабисташ буй, а цара и до. Первое, что из тебя вот изнутри вытаскивают, твою духовную эту веру, да, вот, в жизнь. Хьуна пхиъ столп йойзи, хьо бусулба валахь. Ай, со бусулба валахь, со бусулба хилий Ӏад витахь, хьан пхиъ столп ца йойзу, хьан ислам, муслим ца довзар суна. Сайн бусулба дин дойзу суна, со нохчо вара. Сайн велларг дӀавалла а хаьа суна, зуда яло а хаьа суна, шичан-махчан тӀе гӀорта ца оьший, и эхь бехк дуй хаьа суна, сайн къоман юкъахь шадерг хаьа суна, сайн нохчалла дойзу суна, со нохчо вара. Со даже в тяга яц, хӀуьлла хьастагӀа дагадогӀу, ИбрахӀим, кху чу веана и цхьа накъосто. Если меня влечёт на детство, что тут такого, бахара-кх цо, дагадогӀу? ХьастагӀа дара-кх и, Цо чӀогӀа элар бакъдийр дийш, цхьа полностью къежбелла корта а, мажа а йолу саг вац. Влечение яла, кегийчарна хӀун дан деза тӀаккха ша, бай? Вот, пожалуйста, видишь? И бахаз. А нохчийн къоман юкъахь и тайпа къонахчунна вай хьуьлла зуда ялийна меттигехь, синкъерамехь, ловзаргахь, маьхчахой, шичахой го баьккхина лаьтташ болуш, шен шича юкъаяьлла, и халхаяьлла йолаелча, цунна просто хьан пхьош дуй, ни куьг, я пӀелг, я маӀар, хьакха ца еллехь, хьан бедар юй, хьан бедар, куьйга бедар, пхьош дуй, и пхьош хьакхаделча, маьхчай, шичой тарраш хьала а дохий, джаш, джаш, джаш толий, вуьрх баттавеш хилла оцу ловзар юкъахь. Плюс 32. Боьххила. Понимаешь, оццул чӀогӀа строго лелош хилла вай синкъерамаш, зуда ялийна меттиг, вай Ӏуьллу юьстах а доккхий, юьртара ара а довлий, поляна тӀехь, ломашкахь ду хьуна, зуда ялийча, хаза синкъерамаш а деш, хаза хьадеана къам ма ду вай, нохчийн къам. Шу мича, тахана шу хьуьлла арабизаци, заарабировали, забудонировались, я не пойму. ЦӀонгал хьал йовлуш яц-кх шу хӀумаш. Цхьанний кепара цӀонгал хьал йовлуш яц, коьрта хьекъал дац чохь, кхетам бац, яхь яц, да-нана, сий-пусар, къома дуьйцуш а дац, хьан мохк буй дӀа а тесна, ва со муслим ву, ва со ислам ву, ва со Ӏарбо ву, ва хьаьжцӀа ду, ва хӀокху ахча чу кхосса айхьа гул мел дина долу. ХӀора шарахь ахь беш охкуш, хох дӀабоьхьа, гӀапакх дӀайоьхьа, кхор лелабо ахь, черешни, мирешни, ну, Ӏайса. ХьаьжцӀа ду вахь, муьрдаш реза хир ма бац, хьаьжцӀа муьрдаш дитар дац вахь. А, мурдаш бу уьш, мурдаш бу, ахь буьйцуш, мурдаш бу. А, мурдаш реза ца хуьлу де? Цундела вай тайпанаш къаьстина, хьо муьлхачу тайпана валал хӀинца? Со чӀинхо ву. Со эрсно ву. Я Веденский район. 12 де, сайн тӀе кхаччалц, сайн 12, 7 де цӀе у. Са 200 ю, са эрснахь 200 ю, до сих пор. Хьуьлла эрсаноша доккха тайпа хиларе терра, оха дуьхьало йина, массарна, гӀаьскхашна а йина. Вай массара йина и дуьхьало, хьайчаьрца йина, вай массо нохчийн къомо йина и дуьхьало. Бум тӀехь дона, бумтарнаш бой суна, Ассиновке кхаьчча, ва Слепцовске кхаччалц, ва хьуьлла Виндет вари, и волчу кхаччалца со егга сайн Нохчийчоь карахь йолуш, ну, карахь боху дона сайн йовзуш, территориш йовзуш, церан хӀун гӀиллакх ду, цаьргахь хӀун Ӏадат ду, цаьргахь муьлха вуьрд ду, хӀокхара хӀун кегадо бохуш, ас дукха белхаш бина цӀахь. Гуьржийн махка граница ма кхаьччина, цигахь ФСБшный, церан уггар коьрта волу и хьаькам вац, соьца доттагӀалла тесна, хӀунда тесира хаьий хьуна цо? Аса и акха газ юй, акха газ. Ломашкахь хьуьлла цхьа лелаш йолу, и доб аьлла сайн снайпер тоьхна. Соьгара снайпер хьаяьккхина хьуна цо, до сих пор. Кхинаш бистхилийта, бистхила хьалабовлуш, со партийна вахаг. Хилийта, бистхилийта, дика ду, нис бал, дика ду. Ахьа аьлларг дийр ду-кх вай. Аса ма, Спасибо. Дела реза хуьлда. Массеран Бистхилийта вай? Мегаш ду, мегаш ду. КъинтӀера довлийша, если чё. Нохчалла дӀа ма тасийша бара сан, шайн Делан пайхамар деш. Валлахи, нохчалла дӀатосуш ма вац цига, нохчалла дӀатесна нохчи хуьлуш вац. Экха борз. ЦӀена нохчи ву хьо вуй? Хьайн ворхӀе деца хаьа хьуна, экха борз. Делан дуьхьа, аса ваха йийци хьуна? И чӀогӀа интересно. Йийца суна сайн 12-гӀачунна, сайн тӀе кхаччалц, сайн кӀантана тӀе кхаччалц, йийца хьайн ворхӀе деца, хьайн 12-гӀа я яц. Хьуна, хьайн виъ. Ваха йийца, иза дӀа а ма йуьш. ДӀаязйина лаьтташ ву, сайн дас хьайийцина. Хьан ала а хьайн ворхӀе деца, чӀогӀа интересно. Делан дуьхьа, 12 аьлла, цхьамма 24 аьлла. Сайн кӀантана тӀе кхаччалц, сайн 12 ворхӀе деца, сайн кӀантана тӀе кхаччалц. Экха борз. Делан дуьхьа, суна ахь наоборот, ахь дуьххьара хьаюьйци, ас тӀаккха сайнаш буьйцу. Мегий хьуна? Хьабийца хьайнаш, хьабийца дуьххьара. 12 бахахь, ас сайн ворхӀе дай цӀе ас хьуна хӀинца ваха юьйцу хьуна. ВорхӀ да ас сайн ваха вуьйцу хьуна. Делан дуьхьа ву, Дала ши мукъалахь. Хьайн 12 ден цӀе йийцахь, 16 ден цӀе йийцахь. Хьайга делла хаттар, хьо юхалуш ву ас, а аьлча аса йийцахь. Хаттар, ну, ладно. Ва хьоьга хаттар ма делла ас, дуьхьал, хьо соьга, ас хьоьга делла долу хаттар, хьо соьга юхалуш ву, субханаллах. Хьо вовр ву, йой, хьо вовр ву. Валлахи, вовр вац, ас хьуна, ас дош ло хьуна. Ас сайн 12, сайн тӀе кхаччалц, сайн 12 ворхӀе деца олу хьоьга, ала, ворхӀе деца. Хьажал, хӀинццалц хьо 24 вуьйцура, хьайна 12-на тӀе ваьлла. Харцо ма иза, 24, окху чохь шортта нах бу, 24 ца элира, 12 элира ас. Харцо ю, чохь хӀинца суна тӀе кхуллуш ву аьлла ас ца аьлларг. 24, 24 хеза а яц. Оцу дайша хӀун лелийна, хьадийца хӀумаш сага вулхус. И дийца, и дийца. Ладно, но хьуна хьайн дай цӀе йовзахьа, и церан тайп-тайпанаш дийца деза ахь цу даьлча. Хьайн тайпан цӀий дуй, хьайн тайпан цӀий дийца деза. ХӀара сан да вара, хӀокхун да хӀара вара, вукхун да, цунна и да и вара, сан ден да хӀара вара, цунна тӀера дӀадоладо ахь дерриге. Кхетий хьо, иштта хьайн ворхӀ да мукъана вахьавилла, 12 а ца вуьйцу, 8 а ца, 7 а ца, 5 а ца вуьйцу, виъ да, не, ворхӀ да, вот, семь, ворхӀ да вийцахь хотя бы. Ас хьуна геч до ахь виъ да вийцахь даже. Хьайн виъ ден цӀе йовзий хьуна, ас кхидӀа болу хьан 12 дайши геч до. Оцу чохь полностью 50 дӀавазо йиш йолуш ю шуна масть йолчун. Да, да. Цхьа пушок накидывать беш. Оцу чохь спискаш ю шуна. Цхьа камеральные списки туда-сюда, Аргунский район, Веденский, цхьа хӀун динарг. Оцу меттехь шайн сверить бай. Перепись населения гӀазкхаша вай дӀалаьцча полностью. После падения говнюка Шамиля, короче. Цо вайна тешнабехк бина национал-освободительное движение вай эшначул тӀаьхьа. Оцу меттехь цигахь вехаш мел виснарг переписать вина, оцу чохь дӀавайзина ву шуна. Цу чохь Ежегодно. Да, ежегодная перепись населения происходила, и они вкладывали архив в кремлёвской, цигахь Москва чохь архив ю шуна, и нана йоккха. Цу чуьра и бух хьайна, цу чуьра и бух хьайн хьалабаккха. Делахь, со кху тайпана ву, со кхухь, я родился аьлла, хьайн документаш ахь вложить ма динехь, цара хьуна хьан информаци юй, хьан ворхӀе ден информаци хьуна хьало. Хьайгахь и информаци ялахь, тӀаккха де иштта къамел. 12 да ты никогда, у тебя нету, 12 да нету. Вай ворхӀ да вуьйцу таханлерчу дийнахь. Но вай доьзалш дуй хӀинца, вай тӀаьхье юй таханлера. Цара эр ду, баролгӀа да вовзий хьуна эр ду цара. Понимаешь? И так далее. Вот с чего это всё и началось. ВорхӀ да ву. Ахь тахана 12 да вовзий, 24 да вовзий, хӀун а динарш бовзий, бахарх цунах гӀуллакх ца хуьлу. Это уже хьо къурайшит хила веза. Со къурайши цӀийнах ву-кх бохуш, оцу чохь гулет деш нах гина суна. Кхетий, эфирашкахь, тикток чохь. Доказать даьлла аьлча, нету у него доказательства. Архива нету, ни хрена нету. Самый бедный, просто пропавший человек, понимаешь? Наоборот, ему надо помочь, чтобы он выстроился хотя бы в человечество. А то он способен под чеченским знаменем сокрушить всю чеченскую нацию. Он просто зарежет или Франция динарг дуй, и сан. Вот на что вы способны. Шу бух бац, шу ни хрена дац, ай нах, ай. У вас нету такого. Ас вуьйцу хьуна, дера вуьйцу, сайн ворхӀе да ма вуьйцу ас. И церан цӀераш ма йойсу суна. Шадерг ма дан хаьа суна. Ну, а тут не надо резать безвинных людей, там, не надо провоцировать, чтобы из-за денег, чтоб ты жил выше меня. Ага. Все наравне. Все наравне. Людей создал Всевышний Создатель Вселенного и Земли, и планет, и так далее. Единородно. Понимаете? Единородство Бога. Куда? Однородство. И всё. А в медицине, если ты сегодня сколиоз, ты в аварию попал, или кость у тебя повредила, или как дела, хьо са кушерка тӀе вахьа ма виллина, я маску одену и под медицинской я тебя проверю, и твою эту МРК я просмотрю, и я узнаю, что у тебя повредило. Твоей нервной системе, твоей психической системе, твоей там жизненной системе. Я всё узнаю. Понимаешь? Так что не надо дурачить людей исламами, муслимами, там, не знаю, летающими, нелетающими, там и так далее. Ангелы, мангелы, черти, там, лесные, там, всякие вот эти домовые, там, вот эти пугаловки, там. Ну да, есть одна вещь, одна вещь, единственная. Ребёнок, например, да, вот новорождённый ребёнок, ты ему «у» скажешь, конечно, он вздрогнет от испуга. Почему? Потому что у нас в мозгу Всевышний Создатель создал. Даже вот волк, если за зайцем бежит, ну, это его добыча, да, и он его, а заяц бежит от него. Почему? Заяц, он заяц. А волк, он волк. Поэтому это его добыча, это его мясо. Поэтому он за ним охотится. Например, и Зайчик хӀунда дуьйцу, ара ца кхета ас, борзый зайчик хӀунда дуьйцу? Это всё вложено в Это всё вложено в адреналин, в клетку, скрытую в мозговую систему. Дала кхоьллина долу, даже чӀаро. Аккорс, и цхьа жима реклама а еш, цхьа клиника лаьцна дистхилийта, ва клиент шо хӀокху 70 адам ду цхьа жима. ХӀокху клинике аттаг ца кхочу. У меня очень тяжёлые такие, да, не, не. Эла, вай, ас хӀун баха, шор цомгуш бераш долуш хуьлий, ну, дукха семьяш ю. Есть, есть, рейтинг, а моей клиник. Миллион, миллионами. Тут только Франции у меня дети есть, из Америки у меня дети есть, он из Англии. Мича ю, Голландия, ну, ю. А, не, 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 тут поток, тут очередь, поток, ты что, а хӀун дуьйцу? Да, ца езич, тӀекхочур ма яц, цундела дӀаязъе. Я не могу ещё расшириться, пойми, я не могу вот это самое, потихоньку, потихоньку баьхна. Ма дац, у меня нету средств таких, миллиарды. Итт шо хир ду я клиник хьайиллина? А, 7 шо ду, 7 шо. Понятно. 7 лет я как клинику свою открыл, но очередь, къемат де хир ма ду, если я зарекомендую. Конечно, из Чечни, вот видишь, вот, как Ибрахим сегодня говорил, есть тысячами инвалидов с детьми, чтобы выехать, вылечить своих детей и так далее. А звонок ко мне был из Чечни, один звонок был у меня из Чечни, с центральной больницы. Слушай, мол, ты такой-то, такой-то, и, пожалуйста, давай мы тебе, у нас есть вся аппаратура германская и вся английская и американская, все аппаратуры, МРТ там и так далее. Окей, я говорю, а специалисты у вас есть, я говорю. Ну, кроме тебя нету. Пожалуйста, со своими специалистами переберись домой. Представляешь? Окей. А какая там, это самое, хӀун олура цунах, ну, короче, иштта цхьа къамел хилла-кх тхан. Короче, гӀуллакх ца хилира-кх цунах. Пока что гӀуллакх ца хилла цунах. Дукха вай цӀахь тысячи, я их, ну, как мне вот подсказали, 1600-700 детей, 1700 детей до сих пор инвалиды, меттахь тахана лаьтташ буй, буса хилла наной, набар сув ца беш, са ца доӀуш, цӀийндай могуш боцуш, халонаш бохкуш бу, уьш тергал беш бац. Шайн квартираш, шайн хӀун аьлла дина замкаш, шайн. Хезий хьуна, Экхборс, хьай ворхӀе децӀа аьлча, инзаре дукха истори аш йийца. Сан ладугӀуш Ӏаш вара хӀинца цхьа олу бохуш. Ас йийца. Дала декъал бойла уьш, вай ворхӀе. Амин аьлла, Алла Дала декъал бойла уьш. Алла вай тӀе дала, вай Дала, Дала. Хьан бийца тӀаккха, ала, ца ала, и то интернет, хӀинца, хӀинца тӀаккха олу бохуш, ас ма ву со. А, дика нормально, дӀахьовсий уьш цига шаьш, хьовса ма беза шига. ЦӀе ала, цӀе шедар я, де, да, дукха ван. Ас аьлча олу бара, ала, вала, интересно, да. Ну, тахале де, буьйсий го, ай, со дийна мел. Вала, вала, хӀинца олу вон, дукха история, шийца, а, церан цӀе ца олу. Ахь ца яьккхи хьайн 12 де, цӀе ца яьккхи-кх. Ас яккха, йоккха я. Дера йоккха, и ма ала со. Ас ла, сиз ас олу хьоьга, дика ду. Я нах теш болуш, дера. Запись это ла, сабар дела, си запись. Ма е со, цхьана чу ма кхоссана со, Дела дуьхьа, запись. Ма е со, запись. ЛадугӀан просто. А, са память лотӀа ма яц, я же девять раз контуженный мужик. Ты это? Хьуна дагайогӀу я, ас ала олу боху я, деш де ву-кх вуй. Дера ву, къамел да. Всё, ас олу, хьажал, дуьххьара. ГӀаламат тхуна. ХӀо дӀайо запись еш, запись ма е, оьшуш яц, хӀунда еш вац запись? Сабар де, сабар де. Ших Давай, и хӀумаш ма леладе, запись еш, бакъволу чу запись еш, хьан чу кхосса, дог дохуш. Ай, ца кхуш, ас цхьа да кхоьссина вац цхьанне чу. А запись хӀун дан еш ю ахь вай? Для себя, для себя. Хьуьн сай архив, сай архив чу кхуш. Хьайде базу, алло, шоли? А ю оцу хенахь ошибка до ца до хьовсур ду вай. Да, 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 да. Сабар. Ошибка дийр дац, самогат дайшна елда. Всё, я готов. Давай. ХӀинца я готов. Давай. Первый. Запись, я щас запись. Запись. Ай, да я здесь, ручку ю, ас хьая блокнот ю. Эфире запись яц ас яшиг. Дика саг. Ахь бийцаш, чӀогӀа интересно ду суна, бу ахь бусалба хилла ца хилла. Хьуна хуу ас дӀа цӀе яхча, хьуна кхетар ву хьо уьш бусалба хилла а ца хилла. Дика стаг со ма вац. Со хьан цуьнга жоп луш ву со, хьан цуьнга яздеш ву, цуьнга хоттуш ву со, жоп луш ву со, цуьнга хаттар деш ву со. Ас бийча хьуна муха хуур ду уьш бусалба хилла а ца хилла? ХӀай, уьш бусалбаш дика, хьайн ворхӀе ден цӀе яккха, хьайн 12 ден цӀе яккха, 12. Дукха ца луьш боху я, ах, борс. А 12 дай цӀе бойзу, ца элира. Давай, я их запишу, а потом ты запишешь. Также хӀинца блокнот, ручка хьаэцна у нас. Давай. Багар, багар бо. Интересно, ну, бакъдерг дийцича. Дела да, вайшимма багар ма бо уьш. Дела ши мукъ. 12 стаг ву боху хьай. Сайний сайга дика ладугӀуш ма вара, хӀора 12 бу элира, сайний юха со дӀаваьлча сайн кӀант кхаччалц 12 элира, хьо дика ладугӀуш ма вара, тӀе ма дуьллий, ца аьлла, кӀелга тӀе ма дуьллий, ас шайга. Хьайна хӀинца а, 24 ву ахь беха ахь, ас аьлла боху, кхин къар ца луш. Кхин берш, кхин болу наха 24 цӀе йовза бохуш къамел хеза суна. Ахьа-м снизить дина. Ас, суна иштта говза вац со бакъдайча, оккхал дукха ца бойзу суна бакъдай дийча. ХӀинца и 12 мукъан, 12 мукъан вийцахь, и 12 дӀавийца. Давай, ас дӀавазо. Хьажал дуьххьарниг ГӀаламат ву. ГӀаламат. ГӀ. КхоалгӀаниг Мусалт ву. Сабара сих ма ло. ГӀал. Мат. Всё. Тайп муьлхарг дара хьан? ЧӀинхо ву со тайпан. ЧӀинхо, чӀи. ЧӀинхо. ГӀаламат. А второй наг, ну. Так, пошло. ШолгӀаниг Мусалт ву, дӀавазъеш ву йо? Мусалт. А, Мусалт ву шолгӀаниг. А, Мусалт ву. Мусалт. Окей. КхоалгӀаниг мила ву? КхоалгӀаниг ГӀаламтур ву. ГӀал? ГӀаламтур ву. ГӀалт. Мур, ГӀалт Мур ву, шо кхоалгӀаниг. ГӀалт Мур. Окей. Так. ВоьалгӀаниг ТаӀаш ву. ТаӀаш. А. Та, а, ш. Окей. Умар ву. КхоалгӀаниг. Умар, Умар, Умар. ЯлхалгӀаниг Бук ву. А, Букой, Бука. А, мо Бук. Буку ца бо, ас Бук бо, дика ладугӀу ваша. Буку войза вайн. Окей. ВорхӀалгӀаниг Хьату ву. Вай Буку ма бехвела. БархӀалгӀаниг Мухтар ву сан деда. Цуьнан да, Сулам, цуьнан кӀант Сулам бехк ву сан да. Аьлла, Букан тӀаьхьара верг мила вара? Хьату. Хьату. А. Хьату, Хьату. А. Хьату. ДӀабазъел, дӀабазъел. Оьшур бу, хьай бу эр ду, а юххо цхьана. Дела, да, цасам. И сугӀа рахь ва политик йой, ца йойш вац, и гуди хо хьабуьйчу бу. Просто хьайнаш юх ладугӀу, интересно, хьабуьйчу бу. Да, да, да. Валлахи, уьш буьйцар бацар. Сих ца луш, хьай вуха ца вуш. Вуха хӀума дац, дӀаваьш чу ти, хӀин тем более хьоьца къамел деш, вуха хӀума дац. Хьату дӀаваьлча мила вара ала, эстедис хьо? Мухтар ву шуна, Хьату дӀаваьлча Мухтар ву шуна. И Мухтар дӀаваьлча. Мухтар дӀаваьлча? Мухтар, Сулумбек. И Сулумбек дӀаваьлча Эрисхан ву шуна. ТӀаккха Хайрулла ву шуна. Набра Мухтар. Мухтар, Мухтар ца боху ас, Мухтар нийса ала, маша. Мухтар ву-кх, Мухтар вала, Мухтар вала. ТӀаккха Сулумбек ву, тӀаккха Эрисхан ву. Сулумбек. Ку и всё, та мас уж дӀавига, мас дӀавазина. Набра? ДӀаязош ду. Ха, дӀаязъел, дӀаязъел, оьшур ду шуна. Ялх, ворхӀ, бархӀ, исс ву-кх ахь ваьца, ма, висна. Ай, хьаийца, хьавезина, дӀа, дӀабазина, хьабийца, хазита муьлхарг вац, тӀаьхьа дӀавазина. Исс стаг ву-кх. ТӀаьхьалениг Сулумбек ву. ТӀаккха Эрисхан ву. Эрисхан, Эрисхан. Эрисхан ву, тӀаккха. Эрис. ТӀаккха тӀаьххьарниг Хайруллах ву. 11 вуй уьш? Хайрулла. Хай. Руллах ву. Милость Аллаха, Аллахе къинхетам боху, да. Вай, хьавал хьаро. Дика ду хӀинца, аша маса хоьтту вайшимма? ЦхьаӀ, шиъ, кхоъ, виъ, пхиъ, так, ялх, ворхӀ, бархӀ, исс, 10, 11. 11 гулвелла. Сайнаг аьлча, цу юкъа вохуш хуьлу, сайнаг дӀавазавой ахь цига? ДӀавазавой. 12 хуьлу уьш. Хотя сайнаг ца оьшу шуна, бакъдолуш. Ну, ладно, хорошо. 12. Вуьзу-кх ахь, 12 вуьзу-кх ахь. Алхьамдулиллахь, ахь хьоьга ладугӀуш ву. Со хьан ала, хьайн ворхӀе децӀе бан, 12 а ца оьшу шуна, ворхӀе децӀе. Ай, дӀавело. Ой. Табадал, хьажал, Ӏаламат, Ӏаламат ву хьан дуьхьал. Ӏаламат, дӀавала, дӀавала, хьо язъян хууш ву моьттуш вац со хьан гарехь нийса. Му, ахь дуьхьал аьлларг Ӏаламат вац? ГӀаламат, Ӏаламат вац, гӀаламат ду, нийса язъян. Ну, гӀа ду кхара, гӀа ду, кхара. Дика ду, хьан дийца аьлча, хьайн ворхӀе децӀе, яккха, иза уьш ахь ламаз йоьхна, Мусуалт ву хьан, кхоалгӀаниг, гӀа. Вай, 12 цхьа вагар ца вина, юха-юха хӀун дан беш бу аш, бага, хьайнаш хьан багар бий, хьан бийца? Интересно, цӀена нохчи цӀераш ю, дӀаладо, хьан дика дешала, цӀена нохчи цӀераш ю. Хьан иза нохчи яц хьажа деш ма вара йо? Хьан везал, хӀинца хьо мила ву хьажитал со. لا حول ولا قوة إلا بالله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Хьан дийца хӀинца, хьан вана, ладоьгӀу эр волу со. Да, оццул 12 стаг виццала, церан историш йовзий хьуна? Массернаш ца йовза, цхьа ялханаш йовза, массернаш ца бакъдерг дийца. Массернаш ца йовза. ТӀа важа вуьйш мича хьо ахь? Вай, хӀан, дика ду суна, со ца бойза ма боху, ну, шу цӀераш хаьара, алхьамдулиллахь, тахана доккха беркат ду Аллахьера. Ахь хьайн ворхӀ хьан юьйцу, хӀинца хьан вуна, со хьоьга, хорошо, хьоьга хьан аьлла, иза же ас сайн ворхӀе дай цӀе йийцича, ас хьуна бег бух балор бу хьуна. Иштта же ахь соьга вопрос лолахь. Дика ду, мега. ХӀинца ас хьайга, хӀинца ахь вахь бийци хӀара хьайн дай. Тукхум, церан бух бойуш пал буй ахь бийци? Суна бух бойзу, суна шадерг дойзу, ас хьоьга цӀераш йийцина, хьо хӀинца со бух буьйцуш вац хьоьга. Ас хьоьга цӀераш хаьттина, ахь соьга хьан йийца аьлла, ахь со дош луш ву аьлла, хьайн къонахчун дош деллинца хьайн дош лардеш хьан бийца, хьайн ворхӀе дай цӀе аьлла хӀинца. Церан бух бита-бити. Хорошо. Ас хӀинца дахло вайшинна къамел. Дих дах ца ло, собар хан шу орту хьай, хьо хӀуд де хӀуй, ах сахь хилла хьай, ворхӀе дай цӀе аьлла. Ас цундела Google чохь, хьажал, Джафаров Мухьаммад аьлла дӀаязъе. Ас хӀума ма язъе, ас хьоьга ма ца боху, хьоьга хьалахи цхьаъ дӀа а вазо, кхинаш хьалха элира ас хьоьга. Ахь къонахчун хӀокху чохь шорта накъаш хьаьжна дош делла. Ас хьоьга ас хьа ала, Ӏайха хьа олаллинца хьайн дешнаш Джафаров ву, хьан фамили ма яц хӀокху юкъехь, хӀинца оцу ахь вийцина волу 12, Де, вуй цуьнан цӀе ци тӀера хьадогӀуш ду, цуьнан Хатуев ю сан фамили. Хату дӀаваьлча Мухтар вара, Хатуев ю сан. Хьуна и интересно. ХӀорш бойсун, Хатуев гӀар бойсун. Бойсун, алхьамдулиллах. Дер бойс, Хатуев ву кхо вуй? Хатуев ву. Аха. Эрд мичара вали ас век? Ачхой маттана яра со цӀе, Гихтар. Ачхой маттана яра. Гихтар ву хьо, кхеташ. Вац со Гихтар, со Ачхой маттана. УчӀина лам тӀера, учӀина лам бойзина, цу тӀера, учӀина гу тайпа. Ачхой маттана яра. Дерха, дерха, дер ма дика дойсун шу, Хатуев. Хьуна дика довза, хьуна тӀаккха, хьуна хаьа, тӀаккха хьуна дика довза. Окей. Со волчеран вовшах хьенан хууш кӀант ву со. ХӀинца ахь хьан дийца хьайн ворхӀе де, 12-гӀа вуьйцуш вац аса, ворхӀе де цӀе аьлла хӀинца хьайн. Аравер вара со. Хаза нормально вистхуьлуш къамел ди аша, хьуна а де реза хуьлу, ИбрахӀим. Хаза нормально вистхилийтара ладогӀар, хӀинца окхо шен ворхӀ де цӀе къонахчун дош ма делли окхо. Аша дош ларда ца де къонахчун. Ай дош лару деза, на самом деле. Деза, окхо нах. Ха, аша мо дош делар дуьйцур ду аьлла. Японский самурай хуьлуш вуй тӀаккха? Ну. Соьга хӀун ю, Фантомас? И хьан забар еш ву со. Ас шайн нохчийн цӀе йийцича, хьо суна цхьа оцу самурай хуьлуш ваьлла, нохчийн цӀераш дӀайийцича, хьо самурай хуьлуш, хьо тӀаккха шу самурайш ду дуй? Осал къамел дар, Фантомас, дам. Хьан би забар, дӀа вала забар, декъа забар. Валлахи, осал къамел деш. Хьуна хьан шийтта вайза хилча хӀун ду? Хьаьнца подтвердить дийр ду ахь? Печать хӀоттийна документ ду ахь? ХӀун ду ахь? Раскопка шина. ДӀавала, да, саг хьо яц. Саг хьо яц. ДӀаяла хечи. Яц хьуна тӀаккха. А со мичахь ву? Мичахь ву? Мичахь ву? Со Бельгехь ву со. Со Бельгехь ву. Мичахь ву? Бельгехь ву. Со Германехь ву хьуна тӀаккха. Со Бельгехь ву в данный момент. Город Хассель. Давай, тӀаккха хӀовш кхетий, хьовса вай. Къастадай вай. Валлахи, биллахи, таллахи. ЦӀога ма дела суна, кхетий хьо? Хаза гергара ву. Хьоьга нохчийн цӀераш дӀайийча хьо привод тухуш ву. Ас хьоьга цхьана дерг привод тухур яц боху ас. Ас иза хӀовшах тухуш валахь проблема яц. Ахьсан любой чо юьйцур ю хьо, выдумывать. Вот так. Дик дӀавала, хӀа? И дуй шу ала, и дуй шу олуш декъаш дуьхьал. И дуй шу дош лардала, и къунгӀала и юй шу. И юй шу къунгӀала. Оху чохь шаьш къунгӀи деций доказать дикъаш, уггар ахь Фантомас, ахь и Ӏаш волу тӀадам ву, ахь и. Шу шиммо. ТӀадам, хӀа, тӀадам, дукха хӀума дан деза хӀокху дуьнен чохь, просто так, а? Фантомас, дӀавала, хьан тӀе дӀавала, дӀавала вообще, вообще. Хьо виста, виста вац, хьо гӀиллакхца. Хьо нохчи вац, хӀума яц. Со сиха вац, хьажа. Делан дуьхьа шу царний хаза гӀиллакх къамел деш, хьан веа со? Хьажал, со шайн цӀераш дӀайийча, даш тӀехь чекхваьлла. Самурайш буй, яри буй бохуш долу, дес къамелаш дуй, усал. А хьо? Хьо хьайн деш да ву бохуш, чохь шорта нах бу, хьайн деш да хилла, хьан аьлла, тӀаккха со шуьца Ӏадика йина эр волу. Но ас Фантомас, хьо суна личный хьан волу, личку къамел дийци, окху чохь хьан аьлла, ас аьлларг. Ас хьан волу, ас, иншалла, хьо лерар бахьана долуш, дӀаязйо хьуна хьан волу, хьан аьлла. Давай, давай, давай. Хьажал? Дуьххьала сан ден цӀе Къурайш ю хьуна. Къурайш, сайн ван. Цхьаъ ву хьуна, Къурайш. ДӀавазвал, аса дӀаязъеш ю хьуна. Къурайш, дика ду. Цуьнан да Мухьаммад ву хьуна. Мухьаммад. Мухьаммад. Хаза цӀе ю Мухьаммад, Дала декъал войла Мухьаммад. Дела сан. Цуьнан да Мухьади ву хьуна. Мухьади. Мухьади ву хьуна. Мухьади. Кхоъ ю хьуна. ТӀаккха цуьнан да Силихь ву хьуна, Силихь. Силихь ву я Салихь ву? Силихь. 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 Виъ ву хьуна. Силихь ву хьуна. Цуьнан да, сабар делахь. Сабар деш, шорта со. Хьусайн ву хьуна, Хьусайн. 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 Хьажалахь. Маса хӀоьтти вайшимма? Пхиъ хӀоьттина. Виъ, пхиъ вуй? Хьажалахь. Цуьнан да Халид ву хьуна. Халид. Ялх ву. Цуьнан да, сабар делахь, хӀинца сиха ма велахь со, сабар делахь. Со сиха веш вац, со чӀогӀа собаре кӀант ву, алхьамдулиллахӀ, чуьра араваьлла вуй. Мухьади, Силихьи, Хьусайни, Халиди, хӀара уггар тха, уггар веза лоруш. Фамилия ши ца оьшу, дика дуй фамилия? Фамилия яц, цӀераш юьйцуш ву со. Хьажалахь, хӀинца тӀаьххьаллечунна, хӀа, тӀаьххьаллениг иза ву-кх, Мухьади ву-кх. Вуй? И муха хуьлуш да? И муха хуьлуш да? И муха, муха Мухьади ву. Дика ду, ахьа цунах лаьцна хаттарш де элира вайна. И муха хуьлуш ду хьан? Муха нислуш ду и? Эдаря. Ца хаьа церан вовшах иштта шай-шай цӀераш хьаэца. Сийдари, тер, Мухьади, хьажа, кхоалгӀа Мухьади гӀоьттиний сан. ТӀаккха сийнехь ву, Мухьади юха шолгӀа Хьусайн. Вар, кхоалгӀа ца гӀоьттан, шолгӀа вар. Первый Къурайш ву, юха Мухьаммад ву. ТӀаккха Мухьади ву, виолгӀа сийнехь ву, Хьусайн ву, тӀаккха Халид ву. Ӏудди вал вуьйцу, я Ӏудди. ХӀара юха Мухьади. ИбрахӀим, контроль. Юха Мухьади гӀутт-кх циге. А фамили муха ю? Фамили муха ю? Джафаров. И муха нисло тӀаккха? Са деда Къурайши да вуй, цуьнан цӀе Джовхар хилла. Къурайши да. Аса-м хьуна ворхӀ вийцина ца Ӏаш уьш. Фамили ала, муха нисло фамили? Фамили тӀетоьхчи хьуна уже бархӀ да тӀе хӀутту. Фамили не надо. Джовхар. Проблема хӀу ю хаьий шуна? И дай буй вайн бойуш болу, вай гордиться деш болу. Вайга хӀу баха Ӏарбоша хьа а баьхкина, если вы гордитесь своим происхождением, там, нацией, укусите коренными зубами, ну, ас ма-дарра эр дац, хӀунда аьлча со посульный вац. Своего отца хӀунда динарг бехке. Цигахь дерг, ИбрахӀим, хьажа, хьуна а хаьа, суна а хаьа, иш харц даккхий, алиш, хьажа, ИбрахӀим, хьажа. Хьуна бовзар дика ду, хьо цаьрга цунах воккхавер дика ду. АлхьамдулиллахӀ, со цӀена нохчо ма ву со, со Дала со нохчалла дерг, цу нохчалла къомо, ас къомах со. Посульный иштта дац, посульный хьоьга цара вообще боьхамаш дуьйцуш бу уьш хьоьга, кхийта вай, бен. Хорошо, цигахь боху. Ахь бийцинчеран фамили яккха, аса ма тхо Джохаров. ИбрахӀим, хьуна а хаьа, суна а хаьа, цигахь и муха аьлла ду, и муха яздина цигахь. Шен къомах горга аьлла дац, шен къам кхечу къомел а лекхара хеташ верг вуй, шен къам бен стаг ца хеташ верг. Собар дела, ас хьоьга ладугӀу, собар дела. Дика ду. Базар ца хилийта, собар дела. Дика ду, дика ду. Шен къам ца деза аьлла ма дац цига, шен къам дезча аьлла ма дац вай, шен къам дезачун аьлла ма дац вай. Сайн къам, хӀинца, например, собар де, со лохуш ву, ну, вообще комментарий йо ас лохуш. Сайн къам дуй, суна массарел деза а хета хьуна, ас даза а до хьуна иза. Кхин къам суна цхьа боьха дуй, ледар дуй, и ца боху ас. Амма сайн къам дуй, и суна деза а ду, сайн дай а ИбрахӀим. ХӀа, сайн происхождение, короче, дӀабийца бух буй, оццул сан къам тасадалар, маршонах латар, просто чӀогӀа воккха а вево со, дазалла до ас цу хӀуманца. ИбрахӀим, валлахӀи, И соьга мел дуьйцуш верг вуй, со дазалла дечу, иштта хир вуй, вуьшта хир вуй, полностью царна коренными зубами юхане чу хьаждина-кх ас. ВаллахӀи, ИбрахӀим, сайн къам мел дукха цхьа а къам ма ца деза суна. Сайн къам бахьанехь вала везачохь лийр волуш къам ма ву со, къам мел дукха суна цхьа а хӀума дезаш ма дац, амма сайн къам ма суна цхьана а къомел лекхара хеташ вац со. Цхьа а къам вайл лахара дац, цхьа а къам вайл лекхара а дац. Истинный, а веза. Къам, сан къам суна лекхара ду, деза а ду, сан къам. Суна сайн къам деза а ду, суна сайн къам дукха а деза, амма сан къам цхьана а къомел лекхара дац. И сан къам на первом месте ду сан. Мел чӀогӀа Къурайш цӀийнах берш. Безо лар безий, цхьа хӀун аьлла лар безий, полностью цу Къурайш цӀийнах болчара. Со кхечу нах ца лаьрча а, со сайн сан лаьрца саг дӀаделла къаьста, уьш цох беш боцахь нагахь санна. Ну, допустим. Хьажал, истинный, истинный. Хьавеза, дика ладу. Ахьа эле, шу фамили хӀу яьлла, аса элира Джохаров ду аьлла. ТӀаккха сан полнейший бух Джохар ву, Джохар. Собар дела, хьан юха Джафу, Джохари уьш буьйцур бу, цкъа хӀара ладогӀатал. Цундела хьайн фамили. Собар де, цкъа Ӏадвита Джохар. Яккхахь бара сан. Ас ала ма аьлла хьоьга сайн фамили. Ну, хьайн фамили яккхахь шайн, Хатуев юха сан фамили, Хатуев. Ахь сан бойза ма бара, Хатуев, Хатуев. Гордиться своим происхождением, тот, кто Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: «Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, тот, кто гордится своим национализмом, своей нацией, кто гордится своим происхождением, то есть нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдет, ухватит за член своего отца, пусть укусит коренными зубами своего отца за член, чтобы он схватился за член своего отца зубами, член своего отца, член своего отца, член своего, член, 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 член». Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунна валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунна валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. Арабы лучше не арабов. В этом нет сомнений. Как то следует со слов пророка. Поистине, Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаиля. Затем из рода Кинана избрал курейшитов. Из числа курейшитов избрал род Хашим. А из рода Хашима — меня, Мухаммада. Поэтому между людьми есть превосходство. И не передавайте по-другому этот хадис. ХӀинца цу баха полностью оцу хьашимийчун тӀера дуьйна дӀа Ӏаббасийчий, Ӏамиячий, Къурайшийчий, полностью коренными зубами царна тӀера дӀаделла ву-кх со. Сайн дайшал суна беза, суна абсолютно царех воккхаве а, кхин цул деза хӀума дац-кх суна вот лично. Да, цхьа цара и аьлла, шайн дагахь сацо гӀерташ бу-кх уьш. Но хӀокхо дуьйцург Хатуев гӀар сан нойцахой бу, сан нуц ву, Хатуев Ахьмад ву, тӀаккха сан йоккха йолу йиша яханарг Гихтахь, кхиболу мур бу. И цӀераш яц, и цӀераш хьакхур. ХӀокхо бийцина бу, бух. Оцу цӀераш дӀаязйира ахь, эх, борз, дӀаюьйцура. ЧӀогӀа язйина, чӀогӀа язйина, уже дӀаязйина, дагге дӀаязйина. Снизу вверх, хӀинца кхунна ден тӀера дуьйна дӀа иштта хьалгӀу. ЧӀинхе, Ӏаламат, Мусвалт, Галт, Мур, ТӀаьви, Ӏумар, Бука. Хаза, нийса юш, акбар. Да, нийса ца язйина. Хьо вообще галваьлла. Йицал снизу вверх иштта. Султбек, тӀаккха Суламбек курс, да, да, ололи, са да, у Суламбек, у Сулумбек, ва, ваша. Султбек. Сулумбек, бо, бо, Сулумбек, ваша. Снизу вверх, хьайицал. Снизу вверх. Хайрулла. Список низ ю яц, да, олун, хьайицал снизу вверх список. Давай. Хатуев. Фамилия ю акхар. Са Джахаров Хатуев хӀу ю фамилия ю. И цӀераш хьаюьйцур яра аш, йийца йиш йолуш ю уьш. Дела, сайнаша Къурайш ву. Со просто хеза яз, со занятый вара. Сабади, ас нийса, ас хьуна де Ибрахим, муха иштта хьуна хазит хьуьйла, дӀаюьйцу аш, ацу нийса дӀа а ца язйина аш, яза хӀу тера дац, ас дӀаюьйцу. Ацу, ацу, ацу. Давай, хьуьйла вообще язвайт мегар, да. Интересно, просто, ну, Сидор, Иван, да, чу туьйгӀи ма цунча. Теха аса йоккха иша. Акхарна гихтошна дола яьккхина, маре дӀаелла сан йоккха йиш, баккхий нах баьхкина. ХӀокхарах вора, хӀара Хатуев вар бу, ош бойуш бу суна, гихтар. Ош суна дукха дика бойуш. Всё, хӀинца, опять же, он лжёт. Он очень лжёт. Ма къийсало цунна. Хаза ван Дела де, Аллаху акбар. Хатуев фамилия елахь, Хатуев ваьгга сан йоккха йолу йиш. Ва, цхьана гӀалахь Хатуев вар бина, белла хилла те и нах? Ва, Ӏумартан тӀера валахь. Давала, а те, кега ма бе, Ӏумартан тӀера валахь, гихтар валахь, башхала вац, кхетий? Ахь гихта а йийцира, юха догӀун Мартан тӀера ву беха. Дела, Дела, харца, и хьо бакъвала, ди бакъвала, цхьа мелла а цхьа. Ай, хешам бой, и хьо кхеташ вац, ас хьоьга гихта хьахийна яц, а хӀу дийца, дийца ваша. Дера, хьахий-кх, муха ца Ва беӀуран ца хьахий-кх ас хьоьга, со гихтар вац аьлла-кх, ахь со гихтар ву бохуш. Гихта бу-кх шу бух, шу бег бух. Давай, давай. Хьехалур вац шуьга. Да, бурден шу буха хатуев гӀер, буха шу ГихтахьӀ бу. Шу, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, бац, ваша. Де, ваза, ваза, ваза. Шу ма ву и нана воккха. Шу ма ву и нана воккха. Эх, борз, хьо оппозиция дуьйцуш ма вац, ГихтахӀ. Молла мила вара, мила вара вай? Тхан бац, тхан хӀун тӀехь моллаш хила ца хила, Хасу, Хасу, вуьйцу, Хасу. Молла, дела, дела, дела. ГихтахӀ мила вара, кхер, коьрта верг? СубхьаналлахӀ, ла хьавла ва ла къуввата. Гантемиров, Гантемиров. Не, не Гантемиров. Яр мила вара, цхьа Рамзан юххехь хьийзаш волу цхьа. Та Рамзан юххехь ваша сага вац, дӀавала, кега ца ГихтахӀ молла мила ву шу, имам мила ву шу, та имам ва вац, Рамзана нистахь хилла вац, хилла вац. Кура ма дуьйцан, дӀавай, сац, сац, дӀавай, Ибрахим, дӀавай, цхьа жим сайбар де, цхьа кега, цхьа галваьлла. Цхьа жим дӀае, жим хӀу яр. Цхьа жим се успокоиться дайтан цига, Ибрахим. Цхьа сек дӀа чу тоху пока. Ас боху ду, шу егге Мартановский карахь йолуш верг мила ву, Хатуев? Мила вара, Хатуев вара, мила вара? Та Мартан карахь. Бож хӀетам ца вуьйцу, Ибрахим. Хьабийцита, дай хьабийцита, оханг, сеха ца луш. А, юьйцург хьал урус Мартанера можахечу юьйцур ву. И тхан вац цунна ваша. И Хатуев вер ма вац. Дала Ӏалаш ваккха. Этим нет мажеси. Хьайийца уже, цӀерш хьайийца. Ибрахим, цу дӀа ву еза, напрягок, так, лещуса просто. Ща я наоборот есть. Сабур де. Хатуев гӀерта. Шайн ницкъ ца яле, дӀаязъе каждый раз, та хер ца еш, ца яр. Да, да. ХӀинца хьайн блокнот тӀе а хьош, хӀинца со а вон тӀе хьоьжуш, хӀинца хьан бийца. Аха, хер ца егӀар вон шайн деш, хӀунда аьлча хьан тӀе хьажа веш хьал ду тхайчарна, шайчарна тӀе хьажа веш хьал ду хьан айкх борз. Хьо тӀе хьажа веш бакъдолуш. Да, да. Сан тӀе хьажа веш вац. Айкх борз, шайна шух переписать е. Сабур де, сан ворхӀ бен вацара уьш. Хьан 12 муха нисло уьш, я не пойму, вот. Хьажа, кхузахь Галта Мурда, ТӀабия, Ӏумари, Буки, Ӏалмати, вай къаьхьа де ма Хатти, Вай, вай, цӀена нохчи ма ву со, вай, хьуна цӀераш деш, со цӀена нохчи ву, Дала Ӏалаш ваккха. Со цӀена нохчи ву. Тулумбекки, къемат де ма ду ахь дуьйцуш дерг. Собарна Къурайш тӀийнах вац, вац? Ва, хӀокхеран хьакхаделла а дац, хӀу дуй, хӀу хьакхаделла а дац Къурайши. Дера дац, со Къурайшичох ма вац со. Ош Хатуев. А, ош Хатуев вай бу. Ца, айкх борз, вайнаш Къурайш тӀийнах хьакхаделла буй. Ибрахим, Дала Ӏалаш ве, Дала. Энна вай Къурайши тӀехь болуш, хьажа тӀе бахчи. Ибрахим, окхайнах, хьал тӀехь болу, ялсман тӀехь болу, дӀабоьлхуш бу моьтту. Баде, тхайна бу. Хьал цхьаъ шлаьтташ болуш, хьан ялсман тӀехь болу, дӀабоьлхуш бу окхайнах. Эрцнахь дон, Веденский район, и ша мел. Шел чу кхаччалц Аргун, Мескар ойла чу Ӏуьллу, Белхат ойла, Шела, ша мел йолу район. Вот, летучие отсюда, а, Эрсной бу уьш, кхетий? И вес Веденский район. Эрсной? Это был, а, Эрсиноевский район, и. Кхетий? Веденский район, он Эрсиноевский район. Понимаешь? ТӀаккха ду хьуна, так как уггар доккха тайпа ду и. Уггар доккха тайпа Нохчийчохь. Тхайнаг дон, тхан юьртахь Тумсочи. Ма, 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 и ба эла, эх, борз, цхьа вот троллить вийр ву. Да. Хорошо. Дальше. ХӀора ярташкахь хьо мичча гӀоьрчи, Урус-Мартан, Гихта хьо гӀоьрчи, эрсной бу, массанхьа бержина бу уьш, эрсной дукха бу тайпана. ТӀаккха тхо тайпана эрсной ду. Хьо муьлхачу лам тӀера ву хаьий хьуна? Хьайн лам бойзий хьуна? Ой, ой, ой. Мичахь бу шу лам? Мичахь бу хьан лам? Эрснахь бу-кх. ЦӀе хӀун ю шу лома? Эрс. Ма, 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 ма етта, приколчик, ма етта. Эрс бу-кх, лома, эрс. Эрс. Эрс аьлла, боккха лам бу-кх тхан, тӀехь шен башня йолуш. Ничего себе. Вац, Фантомас, ахь са, окей, са мукъа а доккху, са привод ву, са мукъа даьлла дела. Ахь шу, ахь санна цхьа хӀума шу луьйчу вац. ХӀума дацара хьо суна тӀевирзина. Дела дуьхьа ца вирза, ма дийца ахь. Субханалла, ма харцам олуш. Юьху чу гӀиртана. Лууш велахь, со кхечу. Со мичахь ву, ас эр ду, ас адрес язйина. Кху чохь хӀара цхьа нахана цхьа тешнабехкаш бай, цхьа юкъа, цхьа питанаш лай, иштта йиллина яцара хӀара. И юкъа ца хууш долуш хуьлу хаьш, ас кху чу хӀинца чу ваьлла. Сийсаз ваккха цхьа араваьлла. Ас кху чу чу ваьлла, цхьа гитара локхуш вац, цхьа боьха чов вуй ас иза, цхьа, короче, юха дохко велла со, и просто ша приход тухуш, хьан чу ваьлла хилла. Бакъдерг дийцича, цо иштта бахьана даьккхира шена, аьлла, юха бехказа велла-кх со цунна цхьа кхечу къоман цхьа. ИбрахӀим, Делан дуьхьа, нис 30 секундехь вистхилийта сан цуьнга, ИбрахӀим, бисмиллахӀ, Делан дуьхьа, нис 30 секундехь. Истина, ладугӀуш ву хьо? Ас хьуна халахетар дина, къинтӀера ваьлла суна, со хьоьца дов дезаш вац, цхьаьнций дов дезаш вац суна, со нохчи ву. Просто со хьуна къинтӀера ваьлла, Дала мукъалахь. Просто аш тӀом аьлча, валлахӀи, окху чохь цхьаьнца къийсалчу ваьлла вац. Если цхьа вистхила лаьа, вайша окху чохь къамелаш а ца деш, нахана юкъахь къамелаш дарий, цхьа хӀумаш дийцар, низ дика дац, суна деза ца деза. Йиста а ваьлла, йиста а ваьлла. Ничего, дӀаерзира, ИбрахӀим, цӀерш. Йийцаре. Уьш, короче, запомнить ца елла-кх цхьанна а, хӀара даже. Ас дӀаязйина, ас дӀаязйина, шайга дӀаязйина. Хьан наоборот йийцаро нах уьш? ДӀаязйина. Цо хьан аьлла аьлларг ас дӀаязйина. ХӀокхо шенаш дӀа юкъа туьйра моьтту. ИбрахӀим. Юха сайнаш йийцира. Ас ма боху, ИбрахӀим, суна хаьа ма вац цо, хӀума базина, кхана цхьа уьш шен кхачче дӀабийци, дӀабазина бу цо, хӀума дац, бийци хӀума. Ма де, иза гӀеш вац со. Шу хату йо гӀеш. Ма вац. Ты, главное, пич ма бит, пич ма бит. Пич ма йит. АллахӀ Дела сийсаз войла вай, аьпш бича вег вуй, АллахӀ сийсаз войла вай. Аьпш бича вега, пич бича вега. Пич къонахчо биттар бац, пич битта хӀума ма дац кхузахь. Аьпш битта хӀума ма дац. Со сийсаз вац, сийсаз вац. Но делахь аса сайн йоккхайоллий шуьга хату йо гӀерга дола ма яккхийти. Дела, хӀума гӀучу нахе ца яа, ногӀий тӀаккха яккха бо. Цундела аша яхьа а яхьа дона. Уьш однофамильцы ца хӀинца цхьа. Хату йо гӀерга бо бохуш, шайца, короче, бехказло леле баха. Цо, сан йиша ву, цхьа кӀант вичи, цара хӀун дира, баха а бахана, тӀе а бирзина, хӀун аьлла дина, кхахьпа дуй, хӀара дуй, важа дуй. Иштта хьо бац цунна, ахьа буьйцуш болу нах. Мел дукха тӀом бина. Ма дийца, ма дийца, оха чохь ца оьшу, ахьа буьйцуш болу, лишний хӀумаш ду оха чохь. Аша шу шиъ стаг дӀакъажийна, аша и къайла а ваьккхира. ХӀунда ваьккхира со гена вер вуй хууш? ХӀунда шуна сан йишина тӀе билла бехк. Давай, ма дийца, Собар де, собар де, собар де. Шу нуц хила вообще вахьуйла дац. Даже иштта шу нуц вуй, шу хуьлуш волу нуц. Цунна однофамилец хила, короче, опасно ду, кхета. Дера ду, ху, ху, Аша массе однофамильчига, короче, шайца хӀу яра се, гӀиллакх леладе бохуш, бехказло лелае бохуш, хала нах долчух тера ду шу. Москвахь кхоъ ваша ву, шайн фирманаш йолуш, хӀун аьлла динарг долуш. ХӀара пекъарега, хӀун аьлла дина, иштта шайн Дала нисдина рицкъ хир дуй. Ладно, со реза хилла, хӀунда маре яхьа. Жан цӀа окху чохь хӀумаш дийца, хьайн чуьра хӀумаш дийца меттиг яц яра, Ца веза ду, вай сих дац, цхьана метта вай сих дац, хьо сих ма ло. Шайн ден тӀем долийла шу массанхьа, де кхох, шу твариш конченый. Нахе. Эла ма боьрш вац, хьо милла а вала, им га суна. ДӀаех, дӀаех, вообще. Кхечу эла ма яр йолу. И къамел деш йолу. Таг хила дӀагӀур волуш, таг вац. Хьай ден сий деш вала, и тайпа къамел дийр. Дист хила до, нах кхуз разный до, шишан тӀеха вай иштта. Да, да, да. Иштта хьал до. Ас тӀаккха аьр волу, ИбрахӀим, хьуна дерриг хуьлу со, кху чу вистхилла тайпа вай вон со, аьр волу. Хьан къасто гӀеш вар со веза. Ши къасто, ва дӀавала хьайза шай иштта, шай иш хиш шичигӀнаш, цаьрца къастийна, ва ша свет ма къастийна, со дайна бехке вац. Маш, вай, юха, маш, вогӀу. Коч ма вула, Делера салам маршалла, ассаламу алейкум ва рахматуллахи, бусалба нах. Кхин суна хӀокхул тӀехь хьо гихто ву мала, я аьр ца ваккхахь суна, аьр ваьлла ца хаьа хьуна, аьр ваккхахь суна. Хатуев вар буй ма балахь, кхин хӀокхул тӀехь хьо эфире ваьлча. Ахмар, дӀавоьдург дӀавохуьйту. Лева, ай суна. Экх борш, шу кхин муьлш бу шу, шу тун муьлш бу аш, зегӀал иштта, однофамилечка, фамилия хийца, ца хийца, вообще пал. Сан йиъ йиш ю, представь, дин, сан йиъ йиш ю. Оцу сан йиъе йишин сий деш, хьан вогӀуш ву. ХӀара Хатуев вар гала а бойла, хӀокхеран Москвахь бизнес йолуш кхоъ ваша а волуш, виъ волу вашана сайн йоккха йолу йиша доло а яьккхича, цо цунна доьзал вича, вай кӀант ма ву, зуда бер дац и, къонах ву цо дуьнен чу ваьккхинарг. Уьш ма дийца, хьажа, и приватный хӀуманаш ма дийца. ХӀетте, хӀетте, хӀей, хӀетте а сан йиша бехке а йина, хӀорш бегге дуьхьал бойла, церан хьуьлцахь имам ву, и тӀехь суна тӀе валойча. И имам. И шайн список ю, и нисъе цхьа жима харц ю хьуна. Дела, сайнигам нисъе хӀокхунна юкъа гегге галаьлла. 12 хьалавуьза хӀокхо, но сайниг ворхӀ бен хьалавуьза яц, 12 хьалавузал суна ца бойзуш. Но хӀокхунна 12 хьалавуза, хӀорш онда нах бу, кхетий хьо, иштта и ду цара суна тӀедеанарг. Ас тӀаккха дона шайна бакъдерг дӀа аьлча, и соьца дуьххьара дойне бойла. Хитрость. Я, ну, старый. О, йоккха хитрость ю оцу Хатуев гӀайгахь. ЧӀогӀа хитрый нах бу уьш, дихтара а бу уьш, доккха тайпа ду церан, къамел дац. ТӀаккха дихтарой бу уьш, кхидерг бу уьш, маршалла тӀехь бу уьш, лакхахь, лахахь, массанхьа, Соьлжехь, Саржехь, Шалажехь. ХӀун оццул тайпа тукхум хьадохьуш, уьш бохуш, Хатуев. Юха дона, ца хууша, пекъар дона, хӀа, ладно аьлла, хаза оьзда нах сайна тӀебаьхкича, сан йоккха йолу йиша, дика ду тӀаккха, сан йиша реза хилча, дӀа ца елча, сан йолу нагахь санна цхьа хӀума галдалахь, аша бехк ма биллиш аьлла, дӀаелла ю. Цул тӀаьхьа, извини, видишь, дера бира-кх, шиъ таг вира-кх ас церан. ХӀунда сан йиша бехке ян гӀерташ. ТӀаккха дона. Ма, плюс 32, дӀавойла хьо, ва воккхучуьра, ма дийца и хӀумаш. НагӀаца чӀир кхайкхуш, и боккха бал бан волла. Иштта хӀумаш дуьйцуш ца хуьлу, эх, божа, дӀавойла хьо, опасно ву. Хьо межконфессиональный разборкаш йоле волу. Межконфессиональный, межтайповый, короче, национальный. Сан жизнехь кхузза бен ца гина суна нах шайн генеалогический древо олу цунах. Цхьа доккха плакат долуш, цу тӀехь ша мел дерг, долуш, цу тӀехь ша мел дерг яздина долуш, мила-мила вара, хьенех хӀусамнана а яра, бераш а церан цӀе. ХӀокхо дуьйцуш дерг тамашийна хӀума дара, бакъдерг аьлча. Цхьа хӀума алийта соьга. И акха борзо, Дала дукха лакхавелла вара аса, цхьа нохчалла дуьйцуш дукхачохь. Тахана цо дуьйцучу дийца эхь хетар суна. Цхьана йиша йийцу цо. Цхьа нах байина бохуш, хӀуманаш йийцу цо. Пайда боцу хӀуманаш дуьйцуш ву иза. Аьлла хета суна, дац. Ткъа нохчалла цуьнга делахь, иштта хӀуманаш дуьйцур дац, нехан нахана юкъахь а хуьлу. Цхьа шен нахана, цхьа шен накъостий бац шайн по приколу. Яна ша оьза или там 100 грамм яьккхина иштта цхьа вовшийн цхьаьна. Цигахь цхьа компани, шайн компани юкъе дуьйцуш долу хӀуманаш ду, и нахана юкъахь а хиъна. Ас нах байарий, ас йиша дӀаелира, цуьнан кӀант вина, эрнаш декъаза къамел деш. ЛадугӀуш Ӏийса цуьнга, дац. ЧӀогӀа декъаза къамел ду цо деш дерг. И дӀаала деза цуьнга, дуьхьал дац, эрнаш ма дийца аьлла. Бехк бу сан, соьга хьекъал ду. Контролировать веш ца хилла, короче. Бехк ма биллаш, цхьа чӀогӀа да, цхьа чӀогӀа хала дара суна цуьнга ладугӀу дуьйцу, цо ца дуьйцуш, цхьа циганаш, цхьа миллионаш, цхьа ахчаш, цхьа чӀогӀа цхьа дац, цхьа дегаза хетах, вай доккхий нах ма ду вай. Нохчалла, цхьа кӀезиг нохчалла, эхь, оьзда, иштта гӀиллакх долу саг ца дуьйцу иштта пайда боцуш хӀуманаш. Цхьа пайда боцуш хетах суна иштта хӀуманаш, цхьа более серьёзно хӀуманна. Вай нохчалла аьлла иштта цхьа лозунг йолуш. Иштта цхьа нормальный передача ма ю, цхьа меттиг ма ю эр дац. Я понимаю, шен хьалаваьлла цхьа хаза, шен хууш дерг, цхьа дац, нахана, кху чохь нах ма вуй, нехан нах ма вуй уьш. Шен хууш долу нохчалла цхьа пайда хир болуш нохчалла. Шен хууш долу дӀа а араваьлча хьайна. Цхьа иштта меттиг ю хир. Цунна, цо ма сайта сахьтана. ЧӀогӀа цхьа да. ЧӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа да, дац. Суна эхь хетар дара иштта къамел. Валлахь, со, примерно, со санна валахь, иштта воккха стаг ву иза. Хаза дац вообще. Вообще да дац вай. Именно нохчий, нохчалла бохуш долу дешна юкъе иштта хӀуманаш дуьйцуш дац. Сан йиш йий, ас нах байирий бохуш дац. Иза вообще уже точку поставил. Иштта положение ду. Просто хьо хьалаваьлла валахь, хьайна алалуш дерг дика дара ала, нохчалла юкъе оьзда дерг ала. Дац. Цхьа эшар юкъе дара-кх, ты узнаешь, цхьа нахана юкъе араваьлла. Хьо дӀаоьттина къамел дича, ты там узнаешь вескость своих слов, аьлла дац, цунна дайна. Цхьа дош ала дезаш ма ду вай кхузахь, дац. Нахана, кегийчарна дӀагайта, дӀахаийта. Забарш ма яц ерш, дац. Вайна тӀекхаьчча доккха ма ду. Шу дойур ду бохуш, шу дегга ду, вегга ду нах. Къам дуьхьал даьккхина ву чурчарна. Это серьёзно, дац. Цундела и хӀуманаш цхьа пайда боцу хӀуманаш дуьйцуш хилча, хаза дац, уже часами, сколько можно. Цхьа нормально, цхьа ворхӀе дана шайн хезнарг, цхьа диканиг, иштта юкъа аьлча, наха пайда эцар болуш дуй цхьа. Иштта къамел хилча, дика дара-кх, Алла, суна ца просто бехк ма биллаш. Цхьа чӀогӀа, цхьа хала хийтара суна цо дуьйцун дуьйцу. Цхьа цо дукха дуьйцун дац. Цхьа неприятно дац. Хийтара суна. Со цхьа кӀезиг занято вара, сан генара юкъ-юкъахь хьаьжчара суна. Цхьа тайпа, цхьа цӀе туда-сюда. Чу ваьлла как раз и просто и цӀераш яц, уьш кхо-виъ де дӀаваьллачул тӀаьхьа, оцу юкъа чу еттачул цхьа мусульманский цӀераш яц, иза уже шайн список я тӀаийна дӀакхосса мегар ду шуна. ХӀунда аьлча оцу юкъа движение яц цхьанна. А так, документально цхьа подтвердить я иштта шайн лаа оцу камеральный список ю шуна. Полностью перепись населения. 1960 Со галваьлла там, ну, 60-й год, штука, 9-й далахь, 7-й далахь, 2-й далахь, оцу юкъана. Масийтта уьш ю по регионам, по району. Новый вайн маралла дахьа баьхкина гӀаьскхи хозяеваш бац, цара шаьш переписать туьйна. Иштта, короче, отметить туьйна. Ну, как бы дика балгӀан дина дац цара, делахь вайна цунах тахана цхьа бух хуьлу-кх, цу тӀе хьажа а хьаьжна, шен бух дӀакхебан. Ас сайн отецига хаьттича, цо дохийначу хенахь, и тептар дара бахара цо чохь латтадеш, дейш церан цӀераш, шайолу информаци тӀехь йолуш дохийначу хенахь, яйъина, и шайолу информаци дӀаяьлла бахара цо. Гергара нахаца хоттуш, царна башха чӀогӀа цхьа хууш ца хилла и шадерг. Например, суна лично виъ да бен ца вевза, суна дас уьш бийцина болу. И всё. ХӀинца цаьрга ладоьгӀча, со тӀаккха нохчи вац-кх, ваций? Вай хӀун ду хаьа, в основном, цхьа тӀемаш юкъахь, цӀеллами там, сёлами, поколениями иштта цхьа дӀахьекха ду вай. Хьо цхьанна дӀо юьстах ваьлла цхьанна, со стороны хӀуш дууш, короче, размножаться деш. Ша цхьа Ӏийна или цхьа хьо работник ца хилла. И ша долу хӀума дӀа а язъеш, просто дас кӀанте передать дан вариант йоцуш. Иштта нисса долу меттигаш ю вайн. ДӀабохийначу цигахь вообще по некоторым данным более 50% адам оцу новкъахь делла. ТӀаккха цхьа шича маьхча, де шича, цхьа вочу, короче, иштта. Цхьа юхарас ял цхьа нах хьабаьхкина, цхьа спискаш юьйцуш, иштта. Тоже как бы, эц ДНК-тест хьаэций, ДНК-тест йоккху аша. Цигахь шадерг хьахуучун интерес гуй, бакъволу шен цхьа бух ковырнуть бан. А так, да, вай иштта, дайшкара дуьйна, да, воре дай цӀе йовзар туда-сюда, иза нормально ду. Ну, иштта вариант ца нийсъелла-кх вайн. ХӀинца просто вай сагатдан дезаш дерг хӀун ду? Тахана оцу гӀаьскхашна йохка а йолу меттанаш детташ, нахана тешнабехкаш беш лелаш волу тарчкиш яц юхт. Уьш цхьанне воре да, кхоалгӀа да, шолгӀа да, 12-й да, иштта. Вот оцунах ларвала веза хӀора саг дац, ша цхьанне воре да, короче, или в трудную минуту цхьа къоман, короче, положение йолуш, цхьана под корягу заползти дина цигахь Ӏаш волу воре да, и санна волу воре да 20 штук дӀавазичи, просто иштта хьалакхоьссича хьан чу ца вогӀуш дац. Цхьа иштта смысл яц цунна. Не в том плане, что и дай бовза ца беза, бовза беза уьш, но более важнее это то, что вот хьо цхьа кхана лам хьо а хир ву хьуна, цхьана воре да, шолгӀа да, кхоалгӀа да, цундела иштта нормально адам хилла дӀаваха. Хьайн тӀаьхьенна цхьа меттиг бича. Цхьа петушиться деш верг вац шуна цхьа воре да, и иштта. Конечно, любой может там нахана мотт ваха, любой, короче, нехан дакъа, кӀанте марчо хьа а даьккхина, и дӀадохка, любой хӀума дина юха нахе дӀа а вахана, тӀаьхьа тельняшкаш тӀетош петушиться дийр ду. Ну, цунах просто петух бен ца хуьлу. И лардан дезаш ду цигахь дуккха а хӀуманаш дуй. Нехан там хьакъан тӀе ца кховдарий, нахана бала ца бай, цхьа тешнабехкаш, цхьа разный, короче. ТӀе бахьаш болу бала кхин а, тем более на уровне государства, на уровне нации зуламаш деш болу нах буй, церан вообще, короче, цхьа квадратный йолуш ялсамани хир ю церан. Вай къоман юкъахь как, муха эр ду, объект для порицания исторически зафиксированный хила безаш бу. Не, ворхӀе да, иза цхьа Цхьа сложность яц цига, да, примерно, да, хьайн ворхӀе дай иза ца дуьйцуш, примерно са да 44-м лам чуьра Ӏаваьлла ву, примерно. Цхьацца болчеран дай, уьш шукхи хьалха Ӏабевлла бу лам чуьра. ТӀаккха примерно хьо хӀокху тайпана ву, примерно са да или са деда оцу лам чуьра, оцу юьртара, примерно са деда или са дедеда цу юьртара хьо иштта аренца Ӏаваьлла ву аьлча хьайна, уже наха хуур ду. Тайпа, хьо мел гара, мел догӀна, хьо некъан ву дуй, люди узнают дуй, примерно оцу юьртара, лам чу цхьа юьртара хьа охьабевлла ма буй уьш. Примерно со цу юьртара, са деда валахь я са да валахь, оцу юьртара, примерно, лам чуьра цу юьртара, 44-м охьавохийна ву примерно. Цхьацца барш хьалха охьабевлла бу, знатеречный барш, примерно дукха хьалха, цо 100, 150 лет кхин хьалха охьабевлла бу лам чуьра. Они должны знать примерно, шайн муьлха юьртара охьадевлла. И всё, шайн цу юьртара охьаволучу хенахь, виълагӀволу да или, не знаю, цу виълагӀволу да цу хенахь, оцу лам чуьра цу юьртара охьаваьлла ву. Например, натеречный. И всё. А люди узнают. Нах ма бу цига охьабевлла. Царна хуур ду, шун дедеда, примерно, дац, и фамилия, примерно, ялли, ца яьлла. И всё, дважды два четыре, хала хӀума дац. Примерно 9 дай, 30 дай, вовза эша ма дац. Последний цу лам чуьра охьаваьлларг, а дӀааьлча. И всё. ТӀаккха цу юьртара примерно да, кхин барш ма бу охьабевлла. Царна бовзар ма бу, хьуна ца бовзар. А, Перес. Хьо охьавагӀий, хьо хьалавагӀий олуш къамел хезий хьуна? Предгорье. Горные и предгорные люди. Понимаешь? Иштта хьал ду, ас йинарг йоккха забар ю, делахь хьуна халахетал оццул хӀума дац ас дийцинарг. Но оцу накъостийца со ваьхьчал ловзина сайначал. Я знаю, со муха ловзина. Но завтра я его ещё глубже выкопаю. Дело не в этом. Ахь сагатдан оьшу хӀума дац цигахь. Хьуна халахетий кхидерг, ворхӀ да вевзий, 12 да вевзий, виъ да вевзий бахарх, цунах гӀуллакх ца хуьлу, тахана вайна тӀехӀоьттинарг вайна гуш ду. Вай вовшах дӀатоьттуш ду. Масса агӀор. Тахана шу итиш дуй, шу хӀунех динаш дуй боху. Хьо бусулба. Сабар де, сабар де, цу къамел, хьаверза, со хьоьга цхьа хӀума дуьйцуш вац. Ну, хьо нохчалла дуьйцуш вара, ахь дуьйцуш долу хӀума оьзда хаза дац бас. Йо, дойла, хӀокху ас сай оцу накъостал сийнарг сайначул забар ю, ас и ву капат веш верг. Хьо ма вац. Хьайна тӀе ца ваьлла. Цундела. Хьо нохчалла дуьйцуш вара, нохчашна юккъе хаза дац ахь дуьйцур. ХӀа, хьуна со стороны нохча юкъехьа, хьо кхетам бацахь, хьоьхь бацахьа, юстах вали, таппали, ладугӀу Ӏа тӀе. Да, ладугӀу, уьш кхо сахьт хӀума да, ца дийча. 3 сахьт дала, шиъ вийна ба, цхьа йиша юйца. Хьоьга ла ду. Юйца до. Ай, сай, цхьаъ бен вац, сай йиша бац, сай родной бац. Перец, перец нийса ба, ас цундела дӀавайира уже совна. Кхийтира со, кхийтира. Но пойми одну вещь, со цхьаъ бен вац. Сан йижарий бац, сан вежарий бац. Вай оху чохь тухуш приход делахь, кхи делахь, всё равно ца. Сан нанас бина, сан ден бина, йижарий, вежарий бац, со цхьаъ бен вац. И тема уже ца нормально яц, цундела. Ну, ас сайначул забарина, я хотел его выкрутить чем-то. Запись йина ас шен 12 да вовза. Нахана шен виъ да бен ца вовзуш меттигаш ю, кхиерг ю олий, кхийсалуьйту, кхидерг до. Я всё это наблюдаю, понимаешь, Перец? Ты не обижайся. Хьайн къинтӀера вала, хьайна ас новкъа ло йинехь. Бехк ма билла. КъинтӀера вала цхьа хӀума дац, ас просто цхьа, иштта дегаза даьлла, ма, кхин цхьа хӀума дац. Реза воцуш цхьа хӀума дац. Я по-своему вот рулю, как говорится. Понимаешь, я по-своему, ну, я масштабно это всё делаю. ХӀунда суна орам бойзу, корта а бойзу. Широкомасштабная операция яц. Иза тагӀан уже ларъян еза, та Кинг чу веана вайн, Кинг машо. Кинг вай, Кинг. Хьайдадал Кинги. 123-й уровень. А ну-ка, марш вогӀийла. Чё принёс и что ты хочешь сказать? Пожалуйста. Слушаем. Кинг. Микрофон хьалатий, айтагай. Хан шуьа, чӀогӀа хан веа. Иштта хьал ду-кх, короче говоря. Перец. Дела да, къинтӀера валахь, если чё. Я по-своему рулю, как бы, аттаг суна тӀаьхьа ца кхуьу ас дуьйцучунна. Иштта по-любому. Но я выкручиваю всех тонко. С корня. Мне нужен корень. А так сверху я никогда не балуюсь. Кинг, вист хуьлу хьо, ца хуьлу, приветствую, хьо, Кинг. Ты русский или как бы по-кавказски, или как? Чё, куда попал, зачем попал, что, где, когда? Давай. Молчок. Окей. Ты знаешь, у нас молчок. В общем, иштта ду-кх, Ибрахим, положение сейчас. Иза оцо йийцина йолу егге дӀайийчи, ас йийцина шен сайн дагеаниг дӀаваӀа, аса ма йийцина. ХӀунда аьлча сайн цӀена бух нахана гучубаккха сан йиш яц. Ас иза аларх, важа аларх. Опа. Истинный. А, истинный. Марш ву, ю. Делера салам, маршалла. ХӀун, со хӀун аьлла шу ваьлла, Ибрахим, и глушить йина со чу, оха чохь цхьаммо, дӀаяккха аьтту хир барий шу? ХӀан, дӀадаьлла. Шо хӀума ца язлуш вайга? ХӀа, цхьа хӀума ца язлуш, хӀа. И хӀунда хӀума ца вац, суна аьлла хӀума ма дац, глушить ву оха аьлла, кест-кест. Ахь бакъдерг дийцахьара. Ахь бакъдерг Да, да, ду, да, аьпш буьтте глушить веш ву къош, вуй? Не, не, оха ца вой, хьуьлла. ТикТок вай. Со баркалла, дерес хуьлу. Лага, лага, вай, вежарий, йижарий. Интересно, ма вала, ма вац, а, вишала. Ва, ца вай. Короче, накъостий. Массо, короче, дереза хуьлу, масала. Иштта чучу еччий, цхьа даш-дашера деллагий, оцу чохь, кху чохь чу лелхаш, индейцаш лелийна багий, цунах бел болу мел Путине дӀабелла вай Дела шен доцу, цуьнан куьйга гӀолла, короче. Оцу Жамбетовн дайна, цуьнан хӀусамнаной, цуьнан тӀехь мел леташ берш. Тунцхой, ненахой. ХӀаъ, тунцхош, ненахош, иштта цига церан куьйга гӀолла мел йолу и Россиян шина, короче. Белла-кх вай иза, Дела мукъ лахь. Дела мукъ лахь. Тахана жима са ца доӀа, короче, дӀа ца эчу гӀуллакх хир дац хьуна. Дерриш хьо, Ибрахим, маша дика. Амин, ай, Алла сел, Алла сел. Ассаламу алейкум. Буьйса декъала йойла шу. Дика йойла, о, Ӏарбо кхайна вистхуьлуьйтур ву вай. Хьайна хьан юха вола. Ибрахим, дерриш халон, иштта Завтра приходите, арабы, короче, будем дальше.